Your attention, please. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Welcome. Meneteskan peluh merah di tanahmu tergores debu yang berdarah. Kurang rame ya? Ya, Hah? keren banget, keren. Keren ya? Ini generasi kita nih, Bang Godoy. Hah? Keren dia, mereka punya konsep yang begitu megah. Tahun ini, generasi tahun ini membuat konsep yang sangat serius. Ya, mantap, mantap. Di jauh-jauh hari. Iya. Oke, sebelumnya kita ucapin dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum ya Tepuk tangan dong buat Bapak Ibu Arif. Udah menjadi bapak kita di sini. Ya. Iya. Yang kami hormati Ya. Ketua RW 06 Bapak Nurdin, Bapak Udin AR. Udin AR. Silakan, Pak Udin. Ya, bersama Pak Sekretaris Kelurahan Gandul, Bapak Haji Sabrudin. Yang Selamat datang di Karang Taruna Remaja Macol. Yang sudah hadir di tengah-tengah kita. Silakan menduduki tempat yang sudah disediakan. Silakan, Bang Edi. Selanjutnya kami ucapkan kepada Bapak, terima kasih kepada Bapak Kaswin Hidayat sebagai donatur yang di lingkungan RT 01, Bapak Gugun Supriyatna, Ustadz Bapak Haji Sain, dan tokoh masyarakat lainnya yang ada di lingkungan RT 01 dan seluruh masyarakat warga RT 01. RT 01, jangan lupa ya, nggak dari yang nih bocil. Ya, konsepnya yaitu Tugu Kujang yang ada di persimpangan Kota Bogor. Iya, betul. Kebun Raya Bogor. Ini salah satu monumen. Monumen. Iya, untuk Kota yang ada Bogor. di Kota Bogor. Betul. Baik, buat semua para peserta, sebelum kita laksanakan, marilah kita bacakan Ummul Quran dengan niatan apa yang kami dari Karang Taruna Maco persembahkan untuk negeri ini diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya, biar supaya lancar acaranya sampai selesai. Iya, Bang. Enggak kejadian apa-apa. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sayyulillahi lahum al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Tadi juga di terakhir ada apa, peduli Palestina. Ya, karena tadi ada konsep di opening itu ada peduli Palestina. Jadi ribet sih ngomong. Ribet, Bang, itu namanya ngrum. Ya, Ribet. Ya. Kita ini ditodong ngomong-ngomong ini jadi MC. Tadinya kita mau jadi CM. Emang begitu. Ini. Emang mendadak. Ada orang lagi. Emang mendadak kemarin resep memang jadi MC mendadak mah. Untuk kita Apa? bacakan susunan acaranya dibacain dulu. Mohon, Bang. Pertama grand opening, udah opening ya udah tadi ya. Iya, pembukaan kita udah. Terus sambutan-sambutan. Terus nanti penampilan dari adik-adik kita yang udah dandan dari jam 4 sore. Percaya kagak? Jam 3. Tuh, jam 3. Keringetan, dibedakin lagi, keringetan dibedakin lagi, akhirnya bedaknya segini. Ya, bukannya muka. Iya, mukanya nggak kelihatan jadi topeng. Ya, lanjut. Ya, acara pertamanya apa, Bang? Tadi opening kita sudah buka. Iya. Nah, terus ada pembukaan menarik. Kita sudah buka juga. Iya. Dan sambutan-sambutan. Sambutan-sambutan. Oke, baik. Berhubung udah ada orangnya, langsung aja. Sambutan yang pertama dari ketua panitia. Ketua panitia sekaligus ketua RT 01 RW 06. Kali ini Pada Bapak Ahmad Buhari sebagai ketua panitia pelaksana hari peringatan Hari Sumpah Pemuda yang ke-95 yang tahun. ke-95 tahun, cukup tua yang sudah Sumpah Pemuda. Selamat datang, Pak Haji Abdullah. Dan selamat datang juga buat Karang Taruna Kartagara ya tadi ya. Kartagara udah sampai. Kartagara betul Dirgantara sama STK. STK. Dirgantara sama Dan STK. Dirgantara udah sampai. Ya, mohon maaf kalau jamuan dan tempat kurang memadai. Oke, langsung aja. Langsung saja kita panggil kepada Kita dengarkan Bapak sambutan Ahmad. dari Ketua Panitia Sumpah Pemuda yang ke-95 tahun, Bapak Ya, Bapak Ahmad Ahmad Buhari. Buhari. Kepadanya saya persilakan. Selamat datang buat Karang Taruna dari Ikrab Family 02 dan Pengetik Keker yang telah hadir di acara kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jawab salam wajib ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini calon-calon generasi pemuda nih untuk di tahun 2035 nih bakalan nanti kan bangkit ya. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala murid dunya wa din wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak Muhammad Saprudin Saimin selaku Sekel Kelurahan Gandul, yang sama-sama kita hormati selamat datang Bapak Insinyur Haji Mayarudin, yang sama-sama kita hormati Bapak Ketua LPM Kecamatan Cinere Bapak Haji Abdullah HM, yang sama kita hormati pula Bapak RW Udin AR beserta Ibu, yang sama-sama kita hormati Al Ustadz Haji Sa'in, tokoh ulama setempat, yang sama-sama kita hormati Bapak Gugun Supriyatna, tokoh masyarakat lingkungan RT 01, yang sama-sama kita hormati pula Bapak Kaswin Hidayat atau Bapak Aweng yang selalu antusias untuk gerakan pemuda, yang menjadi donor darah nyamuk ya. Mudah-mudahan semua para donatur diberikan selalu kesehatan, murah rezekinya, berkah semuanya ya. Dalam rangka Sumpah Pemuda 28 Oktober 2023, saya berterima kasih kepada seluruh elemen masyarakat, baik dari kelurahan, dari tokoh agama, dari tokoh masyarakat, dari semua yang ada di lingkungan masyarakat. Saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dengan terselenggaranya kegiatan memperingati Hari Sumpah Pemuda berjalan dengan lancar. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami selaku ketua panitia sekaligus ketua lingkungan RT 01 dengan ucapan terima kasih banyak kepada seluruh semua ya, baik anak mudanya nih, semangatnya nih, semangat juang, benar-benar semangat juang pemuda 45. Semoga nanti di tahun-tahun berikutnya lebih meningkatkan kreativitas lagi dari tahun-tahun yang nanti akan datang. Itu yang jadi harapan. Kalau bisa RT 01 yang terdepan dari semua, itu yang jadi harapan. Dan saya minta mohon satu kali lagi minta dibacakan Fatihah khususnya buat saudara-saudara kita kaum muslimin yang ada di tanah Palestina. Dia lagi sedang menangis, dia lagi sedang berjuang demi agama, demi mempertahankan Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ya, kagak kesono, nggak pernah kesono, cuma taunya Masjid Nabawi doang ya, Masjidil Aqsa ya. Saya dengan kerendahan hati, dengan kilasan semua bapak-bapak yang ada di sini, mohon fokuskan hati kita, kita tawasul, saya minta dibacakan suratul Fatihah khususnya untuk warga yang ada di sini. Kita khususkan untuk agama yang ada di Palestina, mudah-mudahan jauh dari segala Zionis ya, caci maki, omongan-omongan politik-politik yang selalu ditutup-tutupin ya, itu yang jadi harapan ya. Bisa ya, yuk, dengan kerendahan hati bapak-bapak ibu sekalian, biniatil qabul bi barokati suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian dari saya. Apabila ada ucapan atau tutur kata yang kurang berkenan di hati bapak-bapak sekalian, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih untuk Ketua Panitia Peringatan Sumpah Pemuda yang ke-95 tahun, Bapak Buhori Ahmad Buhori, yang udah ngasih sambutannya. Untuk sambutan yang kedua, langsung aja karena waktu udah malam. Sambutan dari Bapak Sekretaris Kelurahan yang katanya mewakili Bapak Lurah, Bapak Haji Saprudin HS. Kepada beliau saya persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Salam pemuda Indonesia. Yang saya hormati Bapak Ketua RW 06, Bapak Udin Nair. Yang saya hormati Bapak Ketua RT 01. Sekaligus juga selaku panitia pelaksana. Yang saya hormati Bapak Haji Abdullah HM, yang saya hormati guru kita Ustadz Haji Sain, yang saya hormati para hadirin yang berbahagia. Bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillah, bersalawat kepada baginda Nabi dengan ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pertama-tama saya ingin menyampaikan permohonan maaf dari Bapak Lurah Gandul karena beliau pada malam hari ini tidak bisa hadir. Padahal tadi pagi pas upacara kita sudah janjian akan hadir. Tapi saya di WA oleh beliau, beliau sedang sakit sehingga tidak bisa hadir di acara hari ini. Dan insya Allah Bapak Camat juga akan hadir di sini, tapi beliau menghadiri acara maulid di RT 42 RW 06. Yang kedua, saya sangat berterima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya kepada panitia pelaksana yang telah menyelenggarakan panggung hiburan dalam memperingati Hari Sumpah Pemuda yang ke-95. Semoga dengan adanya Hari Sumpah Pemuda ini, pemuda-pemuda kita bisa termotivasi lagi dan menjaga persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Mungkin itu saja, tidak panjang lebar karena masih ada beberapa tempat lagi yang akan dikunjungi. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kepada Bapak Haji Saprudin yang telah memberikan sambutan dan dari juga mewakili memberikan informasi katanya Bapak Lurah lagi kurang sehat. Ya, ya, lagi semoga beliau aktif. diangkat penyakitnya, disehatkan badannya. Amin. Amin. Mudah-mudahan aminnya diterima. Ya, selamat datang Pak Haji Ya, Abdullah. Bapak Haji Abdullah. Bapak Haji Mayarudin. Ya. Terima kasih yang udah telah ada hadir di tengah-tengah kita. Ini ketua juri satu lagi mana belum hadir ya? Bang Rudi ya? Bang Rudis. Oke, belum selamat sampai. datang buat Karang Taruna. Karang Taruna dari Ikatan Remaja Mandala, Irmada. Ikatan Remaja Mandala. Ya, selamat datang Irmada. di Selamat Ikatan datang. Remaja Maco. Oke, Bang. Ya. Udah ya sambutan ya? Udah, sambutan udah habis. Oke, kita Udah selesai. buka dengan tari pembuka, yaitu tari sambut buat para tamu. Sambil menunggu juri yang satunya belum sampai. Ya, jurinya belum hadir. Ya. Karena gini Bang. Nah. Kita kasih tahu dulu nih buat Ya. para penonton yang hadir di sini, Ya, buat benar. siapapun juga, bahwasanya kegiatan ini kita memang rutin dilaksanakan karena kita ajangnya itu memperebutkan piala bergilir. Iya. Ini dari kayu jati yang dibuat dari hasil karya anak Karang Taruna sendiri. Bukan boleh beli. Ini boleh disaksikan langsung. Ini dari ukiran tangan karya pemuda akan dipersembahkan untuk generasi-generasi yang akan datang. Ya. Itu tujuan kita, Bang, biar mereka terus mewariskan kegiatan-kegiatan Jadi yang selalu telah harus bikin kayak gini setiap tahunnya. Ya, baik kita sudah mencontohkan. Iya, di acara apa HUT RI atau Sumpah Pemuda. Oke, Bang, Seperti kita buka dengan tari sambut ya, Bang. Tari sambut. Dari Arumi. Arumi. Yang gimana? Ya, selamat datang Pak Camat Cinere, Bapak Haji Mursalim. Bapak Haji Saimin. Mursalim. Yang baru hadir bersama Ibu Haji Nur Kamalia. Ya. Oke. Tari sambut. Oke, untuk marilah kita saksikan ya, tari sambut dari Arumi Anissa Ulamin. Ya, selamat datang buat Ikatan Remaja Komplek IRK bersama dengan Karang Taruna Irena juga. Selamat datang di Karang Taruna Maco. Bye. Tepuk tangan yang meriah. Itu adalah tari sambut tamu. Tari sambut buat tamu. Para hadirin yang sudah hadir di Yang sudah kami punya hadir. Acara. Iya, benar. Begitu Bang Kutuy. Bapak Camat. Iya, selamat datang Bapak Iya. Camat. Udah, Bapak Haji Mursalim. Iya. Ah, berserta Ibu ya? Oh, Iya, gitu. bersama Haji. Sama Selamat Ibu. datang. Gimana Bang Kutuy? Hah? Karena mempersingkat waktu, Iya. Dewan Juri belum datang ya? Cuman Dewan Juri belum Rudi ya? datang ini. Hah? Iya, sambil menunggu, mari kita dengarkan. Ya, sambutan. Sambutan. Ya, oke. Ya. Kami mohon dengan kerendahan hati Bapak Camat Kecamatan Cinere, Bapak Haji Mursalim, Mursalim. untuk memberikan sambutan. Untuk, ya. Kepada beliau kami silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Selamat malam dan salam sejahtera yang sama-sama kita hormati Ketua Panitia sekaligus Ketua RT 01 Bapak Ahmad Bukhari, yang sama-sama kita hormati Bapak Ketua RW 06 yaitu Bapak Udin AR beserta jajaran, para tokoh masyarakat, alim ulama, wabil khusus Bapak Haji Abdullah, Bapak Mayarudin, Bapak Ustadz Haji Sain, dan juga Bapak Haji Raidih, Bapak Aweng, dan juga tentunya dari Kelurahan Gandul, Pak Lurah yang dalam hal ini diwakilkan oleh Bapak Haji Saprudin selaku Sekretaris Kelurahan Gandul, dan juga di sini ada Bu RW, ada Bu Hajah Hamidah, dan juga yang sama-sama atau yang saya cintai, ya, istri saya Ibu Hajah Nur Kamelia yang alhamdulillah hadir mendampingi saya karena memang saya pulang kondangan. Jadi pulang kondangan saya ngajak kondangan ngajak istri. Nah, terus sekalian ada acara maulid tadi sebentar habis sambutan saya kesini. Jadi sekalian ngikut dan sekaligus melihat keramaian yang ada di kegiatan yang ada di RT 01 khususnya juga yang saya banggakan ini dari remaja Maco yang pada malam hari ini melaksanakan kegiatan dalam rangka memperingati Hari Sumpah Muda. Untuk itu kita berikan aplaus kepada seluruh remaja Maco RT 01. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya dan apresiasi yang setinggi-tingginya kegiatan pada malam hari ini dilaksanakan. Dan di sini juga mungkin sudah ada dewan juri, tadi sudah ada kata sambutan dari aparatur pemerintahan yang dalam hal ini dilaksanakan atau dilakukan oleh Bapak Sekel. Mungkin saya hanya minta dua orang ya yang bisa maju ke depan. Saya akan sampaikan atau kuis yang mudah-mudahan nanti bisa menjawab, dan kalau menjawab nanti saya kasih hadiah. Siapa yang berani dua orang? Silakan. Ayo silakan maju. Tadi siapa tuh pertama ngomong saya? Dua. Tadi siapa yang ngomong saya? Maju, maju. Satu. Ya dua orang aja udah. Ayo. Cuma saya bingung nih sambutan. Dua orang ya, dua orang. Ya. Ini sambutannya saya di Kota Bogor. Ya, ya sebagai Jauh ketik banget. sedikit ya Jawa Barat atau Gedung Sate gitu kan. Ya, siap. Ya atau apa Tugu namanya? Ujang. Ya Pemda Kota Depok ya. Ya. Tapi ini Bogor. Ada di Kota Bogor. Iya. Mana ayo? Lah, mana yang Empat tadi? orang. Ayo. Ayo dua orang. Yang berani dikasih duit. Ayo, kasih duit. Dikasih hadiah sama Pak Camat. Ayo maju aja, siapa ya? Cepetan, ayo. Nggak apa-apa. Ibu-ibu, mungkin ibu-ibu, silakan. Ibu-ibu boleh. Ayo ibu-ibu, nunjuk tangan maju aja. Cepetan. Maju, maju, maju. Oke, satu orang udah cepetan. Ayo maju. Ya maju. Ya selamat datang juga Bang Abi, Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul. Ayo satu lagi. Pertanyaannya kalau nggak bisa nanti bisa nanya, ya, tetap dapat hadiah. Tuh. Hah? Siapa? Ayo yang berani siapa? Ada Pokoknya lagi. Modal Satu berani lagi, dulu. satu lagi. Ayo. Ayo Bu. Kasih mic-nya. Ayo naik Bang, ayo Bang, ayo Bang. Ya satu lagi. Oke, Bang Ipul. Silakan, silakan. Sini, sini. Ayo. Ayo dipercepat karena Ya, udah, ini satu. penari masih banyak banget. Udah satu. Ayo. Dari cowok nih, Bang Ipul. Naik Bang Ipul. Ibu tinggal di mana? Gang Botoh. RT berapa? RT 06. 06. Ya, deketan dikit. 06. 06. KTP-nya udah Depok, udah ini. Udah. sini, Pak. RT sini. RT berapa? RT berapa sih? RT berapa sih? RT berapa? Hah? 22 Mas Sono. Iya, RT 22, Pak. Ya. Oh, 22. Iya. Sini Bu, sini Bu, sini Bu, sini Bu. Iya. RT 2 apa? 22. 22. Ini acaranya dilaksanakan di RT 0 06. 1. 01. 01 ya. Nah, sekarang Ibu sudah tinggal di RT 22. Siapa sih ketua RT 22 sama Pak RW 06? Bu, bocoran dong Ya. siapa? Bu, yang punya nomor WA dia, Ibu ini kasih tahu, kirim, kirim. Ah, kan Bapak punya WA saya. Enggak. Minta, ayo. Ayo, kasih tahu sini. Ibu dulu sini. Danendra, Ya. kasih nomor saya. Ya. Ayo. Sini. Ya. Tinggal di mana? RT 13 RW 05. Ini anu ya, apa namanya? Dari Karang Taruna? Oh, bukan. Ini dalam rangka memperingati apa? Sumpah Pemuda. Pemuda. Sumpah Muda yang keberapa? Ke-95. Betul? Ya. Betul, saya kasih tambahan. Siapa ketua RT 13 sama RW 05? Marzuki. Betul? Pak RW-nya? Pak RW itu siapa namanya? Yang di PLN ya, siapa di PLN? Lupa namanya yang di PLN. RWI? Ihsan. Ihsan, iya. RWI? RW Ihsan. Makasih ya. Ayo ada yang berani lagi nggak? Sini. Ya. Ibu ada? Ya. Ya. Pak RW. Pak Lurah. Pak Camat. Bau sao. Bau sao. Iya, tuh Pak Lurah lagi. Nah ini, ya tolong perhatiin, ya kan. Kadang berani suka bau sao. Ngerti? Seloki dua loki. Ya tolong ya, tolong. Ini pelajaran nih. Saya nggak nyangka yang maju siapa. Tapi yang lain agar diperhatikan. Yang bau-bau sawo dikit, jangan diminum. Setuju nggak? Bu. Siapa Bu Ketua RT 01? Pak Jayadi. Iya, RT 01 kan taunya RT 1, Iya. Pak. Ya, Ibu maunya RT 22. Iya, RT 22 sama namanya Pak Ja? Pak Jayadi. Pak RW-nya? Pak Udin. Pak RW? Udin. Mana orangnya? Nah, itu yang dada-dada, itu Pak. Pak RW ya, iya. Kalau Pak RT 01, Pak? Ahmad Pak Ahmad Buhori. Buhori. Ya, duit saya taruh di mana tadi itu? Ya, jangan hilang, Pak. Ada. Nih ya. Kok satu, Pak? Ya satu. Jangan banyak-banyak ntar bebel. Dua lagi. Ayo. Ayo, sini, sini. Ayo dua lagi. Ayo. Yang berani, gampang kan pertanyaannya, jangan takut. Iya. Ibu-ibu boleh, Pak? Ibu-ibu Boleh. lagi. Boleh, ibu-ibu boleh. Ayo Bu Jaro. Bu Jaro naik, ayo. Oh, Udah, ayo. Siapa? Oh ini ada. Ya. Ayo cepetan. Ayo. Kamu bisanya apa? Bisanya apa? Pancasila bisa? Pancasila bisa? Anak siapa ini? Anak siapa ini? Terus yang kamu tahu apa? Yang kamu tahu? Lupa. Aduh, lupa. Nah, malam hari ini ya kan kita melaksanakan kegiatan dalam rangka memperingati hari apa? Pak Speaker. Hari apa? Hari apa? Sumpah Pemuda. Hah? Yang kencang, yang kencang. Hari Yang kencang. Ya, hari apa tadi? Ulang lagi. Sumpah Pemuda. Nih. Sumpah Pemuda. Sumpah Semuda. Sumpah Sumpah Pemuda. Pemuda. Tanggal 28 28 Oktober. Oktober. Oh ya, sekarang saya tanya. Dalam rangka memperingati hari Teriak yang tadi. Sumpah Sumpah Pemuda. Pemuda. Tanggal berapa? 28 Oktober. Ya, terima kasih ya. Ya. Selamat. Oke. Ya. Udah ya. Udah. Ya, karena memang ada Dewan Juri udah ada hadir, begitu juga tadi selamat datang kepada Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul ya, Bang Abi yang sudah menyempatkan waktunya. Untuk itu saya ucapkan selamat datang. Baik Bapak Ibu sekalian, terima kasih atas segala perhatiannya. Mudah-mudahan dengan semangat Sumpah Pemuda yang pada malam hari ini diinisiasi atau dilaksanakan oleh pemuda Karang Taruna RT 01 Maco, mudah-mudahan kita sebagai generasi muda ya dapat tadi salah satu pelajaran yang kita tidak sengaja. Nah, yang seperti itu ya jangan sampai kita terpengaruh atau melaksanakan itu. Kita harus hindarkan. Ya, setuju? Nah, apalagi juga dengan obat-obatan terlarang. Kalau sampai itu terjadi, ya kan Pak RT, Pak RW itu termasuk Pak Lurah, Pak Camat tidak bertanggung jawab dengan hal itu. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Camat Cinere, Bapak Haji Mursalim yang udah memberikan sambutan, udah memberikan himbauan juga. Ya, Iya. himbauan buat pemuda. kita generasi muda. Kita jadi generasi muda yang sehat. Wis. Jadi gimana Bang Tuli? Ah. Gimana? Itu Ini udah. Dewan Juri udah hadir ya. Dewan Selamat Juri datang udah buat datang. Bang Rudis. Bang Rudis. Dan juga selamat datang buat Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul, Bang Abi. Ya, Udah buat Bang hadir. Abi dan pengurus Karang Taruna Ya, Kelurahan Gandul pengurus sudah dan sampai. buat Karang Taruna Oh. Iya. lainnya yang saya belum sebutkan satu persatu. Ya, kita buka aja Bang, karena sudah Hah? malam. Kita buka? Iya, kita buka aja. Kita buka. Karena waktu sudah. Untuk ini kan perlombaan pasti kan Iya, ada kita aturan jelasin dulu, Bang. mainnya. Benar. Ada aturan Ada mainnya. aturan mainnya. Jangan sampai nanti mengurangi Mungkin dari nilai. Dewan Juri kali kita panggil dulu bentar ya. Boleh. Buat Bang Rudi bisa arahin nanti biar supaya sebelum ada penilaian. Iya. Sebentar. Dewan Juri. Dewan Juri silakan. Memberikan apa, Apa yang namanya, nanti apa yang dinilai, apa yang bisa mengurangi penilaian gitu. Oke, silakan Bang Duri. Mungkin kan Bang biasanya Duri. ada yang nyawer ke atas panggung itu mengurangi Ya, atau tidak. nanti seperti itu. biar Dewan Juri yang mengarahkan, takutnya kami dari panitia mengintervensi. Ya. Kalau nanti terjadi kesalahan atau misalkan kelalaiannya. Silakan. Ya. Selamat datang juga buat Ketua Karang Taruna Kota Ya. Depok. Buat Bang Bray. Jayadi Bray, Bang selamat Jayadi datang. Bray, selamat datang. Silakan Bang Rudi untuk menjelaskan kriteria penilaian yang diaturkan di acara kita ini. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya menerangkan kriteria penilaian ya. Kriteria penilaian kita simple, nggak terlalu banyak seperti tahun kemarin, tapi semua itu udah mencakup keseluruhannya. Yang pertama itu kekompakan setiap tim. Yang kedua itu keserasian gerak dengan irama, ekspresi dan rasa. Ya, yang ketiga itu kostum atau busana yang digunakan. Ya. Jadi sini saya menerangkan lagi buat para bapak atau ibu atau paman atau bibi yang keponakan atau anak cucunya yang menari, saya mengharapkan untuk tidak menyawer di atas panggung karena itu akan mengurangi penilaian. Jadi saya maksud itu bukan tidak boleh menyawer, boleh, tapi saya menyayangkan apabila mereka sudah berlatih dengan komposisi tarian dan gerakan dengan pola panggung atau pola lantai yang cukup mereka sulit lakukan, dengan adanya bapak ibu naik ke panggung, setidaknya itu akan merusak tatanan tarian mereka. Jadi mereka bukan berfokus sama tarian yang mereka tarikan, tapi matanya ijo niat duit gitu. Jadi kita menghindari itu biar mereka fokus. Kalau setelah mereka selesai menari, bapak ibu, om, tante kalau mau nyawer silakan. Intinya jadi bapak ibu cukup ngasih reward ya, tidak istilahnya nyawer atau menghambur-hamburkan uang, karena posisinya itu masuk ke penilaian. Terus buat adik-adik yang ikut menari, tolong kalau ada sesuatu yang jatuh atau sesuatu yang copot atau sendalnya ketinggalan, kakinya copot, nah salah ya. Pokoknya apapun yang jatuh yang ada di badan kalian, kalian harus fokus sama bentuk tarian sendiri ya, karena itu juga akan mengurangi prosesnya. Biasanya kalau yang kayak gini biasanya juri itu tidak ngasih tahu ya, karena balik lagi kita tuh di sini bukan dari sanggar atau dari tingkat sekolah-sekolah yang mengadakan ekskul lomba menari atau ekskul tari-tarian. Kita hanya ini kan lingkungan masyarakat, mereka juga akan biar lebih tahu nanti di dunia lomba atau kompetisi banyak hal-hal yang dilarang, terutama berbicara pada saat tampil, ya kan, main salah-salahan pada saat tampil, dorong-dorongan, ya biasa kalau kita tampil di rumah kan itu bikin fun ya, bikin lucu-lucuan gitu. Tapi kalau di kompetisi yang sebenarnya itu sudah tidak boleh. Gitu aja sih. Singkat aja pokoknya, mudah-mudahan semua bisa mengerti ya, karena prosesnya kita udah beberapa tahun ngadain lomba atau kompetisi tari ini tingkat ya, tingkat lingkungan. Mudah-mudahan untuk tahun-tahun berikutnya ini bisa berkembang, baik dari si pelaku seninya yang ikut lomba ataupun si pengajar. Semoga bisa lebih terbuka, bisa lebih untuk menyalurkan atau mengarahkan putra-putrinya yang punya bakat untuk menari. Kurang lebihnya itu aja, Pak. Itu aja. Oke. Udah. Udah. Udah diberikan. Ya, terima kasih iya, buat sama-sama. Bang Rudis yang udah ngasih yang dinilai apa aja gitu. Terus juga tadi udah dapet. Oke. Sebelum kita panggil peserta pertama, ini tadi panitia bisik-bisik sama saya. Saya mohon kesediaannya buat Ketua Karang Taruna Kota Depok, Bang Jayadi Bray, untuk memberikan 1-2 patah kata sambutan untuk Bang Jayadi Bray. Waktu dan tempat saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan malam ini tahun ke tahun luar biasa kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat kepada kita semua sehingga kita dapat berkumpul bersilaturahmi yang tentunya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhoi dan memberikan kita keberkahan. Salawat serta salam tidak lupa pula kita junjungan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berserta keluarganya, sahabat-sahabatnya dan kita selaku pengikutnya yang insya Allah kita diberikan syafaat di yaumil kelak nanti. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang saya hormati Bapak RT 01 RW 06, luar biasa, sama-sama kita doakan untuk RT 1 RW 06 mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga RW 06-nya juga diberikan keberkahan, umur panjang. Dan yang saya hormati tadi ada Pak Camat, Pak Lurah sudah meninggalkan lokasi, katanya ada beberapa kegiatan lagi. Sama dengan Karang Taruna di Gandul ini 6 titik, 1 titik lagi di Pangkalan Jati, mohon izin nanti Pak RT semua. Yang saya hormati Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul dan juga Karang Taruna Unit Maco 01 yang luar biasa, wah hebatlah setiap tahun begini. Sama-sama kita doakan untuk masyarakat khususnya di 06 ini, RW 06 Kelurahan Gandul, semua pada sehat, semua tidak bengkerengan lantaran politik. Saya yakin RW 06 Gandul ini jadi satu semua. Jangan pernah kita diadu domba hanya karena hal-hal yang kita tidak pernah sampai ke sono. Yang penting kita guyup. Kalau kata Jainuddin MZ mah beda boleh, ya enggak? Tapi kudu sama-sama. Kayak kanan, nih tangan kanan, tangan kiri beda, kanan sama kiri, ya enggak? Kanan gatel, kiri yang ngegaruk, betul Bu, Pak? Yuk jadi satu semua, jadikan warna di 06 ini menjadi indah bak lukisan yang indah. Jangan mau dipecah belah, ayo kita satu. Siapapun itu kembali menjadi warga 06. Itu dari kami dari Karang Taruna, saya selaku Ketua Karang Taruna Kota Depok mensupport terus ke kegiatan-kegiatan ini. Ayo terus kembangkan potensi anak-anak kita di wadah atau di dalam wadah Karang Taruna. Insya Allah Karang Taruna selalu membuat kegiatan-kegiatan yang positif. Wabil khusus kita beli oplos dulu untuk Karang Taruna Maco 01. Luar biasa, itu aja dari saya. Mohon izin juga untuk seluruh warga. Pokoknya luar biasa dah, pokoknya sukses selalu untuk warga 01 wabil khusus umumnya RW 06. Ya, mohon maaf apabila ada kesalahan dalam ucapan saya, tentunya saya manusia biasa. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Namun ada yang bermanfaat itu semata-mata dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih, sukses untuk Maco 01. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih buat Ketua Karang Taruna Kota Depok Bang Jaya Dibray dan juga Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul Bang Abi yang katanya mau langsung ninggalin. Mau langsung ya, dia karena ada 6 titik, ya, yaitu di 6 titik. IRK, BPK di Jalan Jamhur. Iya, di Jamhur ada di 04. Nah. Ya, di Gandul Utara. Di Gandul Utara, iya di Porges juga ada acara. Ya. Oke, gimana nih Bang? Kita langsung masuk ke kita langsung acara tari-tarian ya. Iya. Udah nggak sabar ya? Ingat tuh, jangan nyawer ke atas panggung. Nyawer di belakang aja ntar kalau udah turun. Kena pengurangan ya? Karena kena pengurangan nilai, bukan kita nggak mau bukan kita ngelarang, tapi kesian yang Nanti nari. setelah dia nari kali, Bang. Iya. Boleh dah tuh kalau mau ngasih duit setelah nari aja. Silakan. Di belakang kasih. Jadi karena mengganggu takutnya. Nilai dia nggak dikurangin, dia dapat duit. Betul. Iya. Oke, dewan juri yang terhormat kita panggil, Bang. Dan juga para hadirin yang terhormat. Kita panggil peserta pertama. Peserta yang pertama. Aida dan kawan-kawan. Aida dan kawan-kawan dengan lagu Cindai. Cindai. Beri tepuk tangan yang meriah. Thank Oke, beri tepuk tangan yang meriah untuk Aida dan kawan-kawan. Ada anak gua kayaknya. Gua pura-pura kagak ngeliat aja. Disangkanya kan gua berjaka. Gimana Bang tadi Bang? Hah? Si Aida. Iya dan itu. kawan-kawan tadi dia Muter-muter itu. Tari Melayu. Itu kalau aslinya itu yang begitu tuh. Gimana? Lah beratnya bisa 20 kilo itu. Hah? Bisa 20 kilo. Itunya begini. Kuat tembaga. Nengok begini nih, begitu tuh. Kalau kata begitu langsung gelewar. Limpah dia langsung. Iya. Berat banget itu. Benar, Oke. benar, benar. Peserta yang kedua. Gimana nih? Pesertanya udah siap belum nih? Udah siap di belakang. Kali ini kita langsung aja. Belum siap Bang katanya. Belum siap? Ya, lalu bentar lagi naik Udah. tangga. Ah, udah Tolong naik dibantu tangga. panitia. Oke. Oke. Dan juri yang yang terhormat kita panggil Mari. peserta berikutnya. Kita tampilkan Kirana dan kawan-kawan dengan judul lagu Bunga Jumpa. Bunga Jumpa. Beri tepuk tangan yang meriah. Habis ini siap-siap Kahiyang dan kawan-kawan di belakang. Bungong jempa, megah di Aceh. Bungong telabe. Dua Kirana harusnya. Double. Hah? Kalau mau nyawer di bawah Bang, siapa tuh Bang Pengki ya? Bang Pengki. Selamat datang Bang Arai dari Ikrab. Dari Ikrab udah sampai. Selamat datang. Gak tahu nih dari mana lagi nih, belum. Saya belum dapat informasi. Belum dapat Bang informasi. Putih. lagi. Ah, ada door prize katanya. Ada door prize, saya bagi door prize. Setiap satu lagu satu ya. Hah? Ya. Kita mau bagi door prize dulu. Tuh ada door prize. Nggak usah naik ke panggung, langsung di sini aja. Nanti Iya. yang bisa langsung. Nanti dikasih pertanyaan sama Bang Amon. Yang bisa jawab maju kemari. Kalau nggak berani pulang. Tunjukkan keberanianmu, asik. Ya, ini ada jam dinding dari sponsor. Nah, ini Ya. salah satu sponsor memberikan jam dinding. Ya. Ini dari Nggak tahu deh, pokoknya jadi sponsor aja. Oh iya. Ya. Hayo. Ayo. Dari Yang Hayo. bisa sekarang nunjuk tangan ya. Kasih pertanyaan Bang Amon. Ya, gue ngasih pertanyaan apaan ini? Apa pertanyaan? Ya, ayo nunjuk Ya. aja dulu. Mendingan nunjuk yang berani maju, cepetan. Yang berani maju kemarin ntar dikasih Cepetan, pertanyaan. ayo. Biar cepat, biar cepat. Nah, begini dah. Gimana? Kita kasih pertanyaan. Oke. Yang gampang buat penarik. Siapa ketua Karang Taruna Maco 01 yang berani Maju, maju. Ayo maju. 1, 2, 3 yang berani maju, jangan takut. Ayo. Udah ada. Kukuh. Kuku apa? Kuku api. Andreansah deh kalau nggak. Kuku Andreas. Iya. Benar, Kuku Andreas. Kuku Andreas, Iya. benar. Terima Kuku kasih. Andreas, terima kasih. Oke, lanjut Bang Gede. Lanjut. Kali ini langsung aja kita panggil. Nomor Karena 3 ya. Udah siap. Udah siap ya, panitia. Kali ini peserta yang ketiga, Kahiyang dan kawan-kawan dengan judul lagu Dangdut Cilik. Beri tepuk tangan. Beri tepuk tangan yang meriah. Setelah ini Hani harap bersiap-siap di belakang panggung. Terima kasih. Hello. You like dangdut? Yes, I like dangdut. Yeah. Come on. Yeah. Yang digoyang-goyang, yang digoyang. Dut, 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 yuk kita berdangdut, berdangdut. Yang digoyang, digoyang, yang digoyang, digoyang, yang. Yang digoyang, digoyang. Beri tepuk tangan yang meriah buat Kahyang dan kawan-kawan. Bang. Ya. Gimana, Bang? Kita baru inget ini acara udah pertengahan, buset perut lapar banget. Lapar banget. Bini kagak masak. Emang apa? Ngambek kita kagak bagi duit. Bujuk. Iya. Kalau Gimana caranya kalau ya? lapar mah Bang begini, kan kalau Bagaimana? masak udah malam udah males banget, udah segen banget ya. Lah udah males banget lah. Nah. Bini kita suruh masak apa? Apa kek jengkol kek? Iya. Cuma kue. Itu kue, Bang. Ya, lah Bang Meong Ya, MS coba banget itu. mulutnya makanya dibagi. Coba itu. Gua nggak bisa nyebut. Hah? Itu apa namanya tahu apaan? Kue. Kue iya. empuk, iya kue empuk namanya. Lumayan. Bang Gote, kalau mau Nah. makan tuh, Nah. yang simpel tuh, Iya. datang aja Bang. Kemana? Datangnya ke rumah. Ayam bakar gandul Bang. Ayam bakar gandul Nah. kayaknya. Gue pernah denger itu. ABG Bang. Wah iya Nah, ya. dia Gue kan baru terkenal kan kepikiran dia. ya. Iya. Sekarang bisa online. Bisa online? Bisa, abang bari rebahan juga bisa. Jadi kita tinggal mencet aplikasi Gojek gitu ya, Ya, online shop apa, gitu ya. ya. Oh, Abang langsung tinggal pesan di mencet, situ. abang udah pules dah pokoknya. Lah jadi kagak beli jadinya. Ya kagak, Ya, dorong pules. Lapar mah terus ya. Ya. Iya kalau mau makan tengah nggak sampai tengah malam dia. Ya bebas dah dia mah. Seingat kita mah jam berapa udah habis. Oh gitu, dia Iya. ayam bakar gandul. Iya, siapa cepat dia dapat soalnya. Ah, iya. Iya, emang laku banget emang. Betul. Iya. Sampai Oke bang, 70 doang. Saya Pokoknya sebutin kalau- dulu bang, tadi ada Karang Taruna yang sudah hadir. Yang mana? Ntar dulu, saya juga belum baca. Tuh, lu mah. Ya, selamat datang Karang Taruna Porges dari Gandul Utara. Iya. Dan selamat datang juga, terima kasih kepada Karang Taruna Ampos Darsa Dubes yang telah hadir di kami punya acara. Iya. Irena, perwakilan Gerbang 24, Bang Sugai dan STK. Bang Sugai udah datang. Irmada sudah mungkin masih ada tempat apa enggak nih? Irmada. Dan dari utara yang sudah hadir Ikrar Irgantara, Iya. Artagara. Saya ucapkan terima kasih. Ya. Ada siapa lagi? Irda, ada Irnik. Irnik. Ada Porkot. Terima kasih Karang Taruna. Hampir semua Ya, ada Karang Taruna Pengetek Keker. Gandul. Ya, saudara kita Pengetek Keker. Iya. Ada Ireda. Iya. Ada Irgapan. Irgapan. Ada Ikrab, ada Pregas, ada Irpati. Irpati. Ada Samudra, ada Remaja 04. Udah ada ada. IRK Karya Remaja 20. Udah datang semua? Nggak tahu. Lah, lu mah nyebut gue pikir Nggak, udah datang tadi semua. soalnya kan bebarengan sama Pak Camat hadir, Iya. dia datang bebarengan. Iya kali enggak maksud gue mah kan. Takutnya kita lalai. atau Kalau dia datang lupa. semua mah kita ingetin kalau acara jangan Iya. lupa beli ayam bakar gandul. Ya, ada pos 07, ada Iya. Iresta, ada Irgapat. Terima kasih Irgapat. semua Karang Taruna Kelurahan Iya. Gandul. Terima kasih yang udah hadir. Ya, lanjut Bang. Hah? Lanjut ya? Ya. Ini peserta berikutnya berapa? Peserta berikutnya. Ini Siapa habis, nih? Nomor habis, 4 ya? Habis ini kita kasih door prize lagi. Kita kasih door prize. Oke. Clue pertanyaannya yang tadi kita sebutin. Iya, siap, siap. Nah, inget-inget tuh omongan saya apa aja. Betul. Oke, Dewan Oke. Juri yang terhormat. Kali ini siapa Bang? Kita panggil Hani dan kawan-kawan dengan lagu Kincir Kincir. Tepuk tangan yang meriah untuk Hani dan kawan-kawan. Berangkat. J. Beri tepuk tangan yang meriah buat siapa tadi? Hani dan kawan-kawan. Oh bukan, iya benar. Gimana Bang? Hah? Tadi siapa? Hani ya? Hani dan kawan-kawan. Hani dan kawan-kawan. Lagunya kicir-kicir. Udah pesan belum Bang tadi Bang? Lah ono udah di lagi take away. Wah, segala. Iya. Itu baju lu mereknya apa itu? Wah, nih. Nih kalau mau nyablon kaos, Nah. datang nih Bim Muslim Studio. Di mana? Di Pangkalan Jati Bang tempatnya. Pangkalan Jati. Ya, itu kami tuh dari panitia. Baju dan panitia ya? Beberapa warga. Iya. Kita ikut sablon di sponsor, salah satu Oh. sponsor juga. Oh, kita nyablon di sono itu bajunya. Dapat sponsor juga Bang dari dia. Dapat sponsor juga? Iya, dia sponsorin acara Wah, kita juga. enak juga ya. Iya, bukan main Bang, nyablon juga, Udah kita ada nyablon dapat juga. sponsorin juga. Kita sponsor juga, bener ya? Nah, kita kasih kuis Bang. Hah? Kasih kuis. Kasih kuis. Mana Bang Bobo? Emang mau hadiah? Ini sama gelas juga Bang Bobo. Kagak mau katanya Bang hadiah. Hah? Satu-satu. Hah? Di Bang gelas doang atuh, wah, jadi satu aja gitu ya. Gelas ini dari Hilo. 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 Hilo kalau nggak salah iklan tumbuh tuh ke atas bukan ke samping gitu ya. Itu mau gembrot. Ah, lu lagu lu. Gimana nih? Ini jadi satu apa? Hah? Bisa? Satu-satu. Oke, jadi gelas dulu berarti. Iya. Nih. Dapat satu buah gelas cantik. Kasih pertanyaan Bang Utul. Ini kalau minum di sini, insya Allah penyakit aus hilang. Iya. Kasih pertanyaan dulu. Aus juga kan penyakit. Lah penyakit aus coba aja kalau kagak sakit lagi. Nih gue punya pertanyaan gampang banget nih. Buat bocah kecil. Tadi clue-nya tuh ya, Iya. dari yang awal kita Tadi bilang kan tadi. kita udah kasih clue-nya ya. Iya. Nih anak kecil ini kalau imam mama ini udah lari aja. Wah, udah pada gampang berebut dah. banget. Teriak dari sana juga kedenger, bini gua suaranya dari sana kemari sampai. Oke nih, apa kepanjangannya ABG? Bocah kecil. Kalau Ayo, bisa. maju, cepetan. Ayo. Ya, maju. Ya, maju. Maju, maju. Maju, maju. Ayam bakar gandul. Ayam bakar gandul bener emang? Tak dulu. Hah? Siapa yang punya? Tanya. Iya, yang punya siapa? Ya, bingung kan lo, nggak tahu kan? Nah, Ya. nggak tahu kan lo? Ya, gelasnya orang Paro, Bang. Hah? Orang Paro. Gak, lu gagangnya ya. Nih. Ya, ayam bakar gandul. Ayam Iya. bakar gandul, benar. Yang punya Bang Randi. Bang Randi. Anak dari Bapak Jani. Bah, mantu. Ya mantu kan anak juga. Ya, lanjut. Nih Bang, ada Hah? jam. Itu. Ya, dari sponsor juga. Dari Hilo lagi? Enggak, Hah? dari sponsor. Oh, dari Kita sponsor. yang beliin. Oh iya, benar, Ya. benar. Lanjut. Oke. Ada lagi? Apalagi pertanyaannya? Ya, saya ngasih pertanyaan Bang Utuy. Ayo punya kasih pertanyaan apa? Ya, ayo nunjuk. Bentar ya. Ya, Ngasih belum, pertanyaan dulu. Oke, pertanyaan baik. dulu. Ya, siapakah? Siapa yo? Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul. Nah, tadi kita sebutin berkali-kali. Enggak, Bang Meong kagak masuk. Ini mah ketuaan udah. Iya, jangan. Dia mau panitia. Lah. Maju ah, Bang Udah, Meong, kagak jangan. sih, kagak deh, jangan dah. Iya, jangan. Ayo maju siapa? Ini yang di depan harus Ya, nyimak nih. Kosri, maju. Sini. Maju sini, dapat jam. Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul. Ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul. Jangan nunjuk doang, ntar salah lagi nih. Bang Abi. Abi apa? Banyak Abi. Bang Abi aja. Abi aja. Ada Abi Caung ada. Nah, makanya. Lah Abi Caung juga sama dia, Pak. Ketua Karang Taruna juga. Iya, betul Bang. Betul. Kita kasih aja Bang. Udah malam. Ketua Karang Taruna Bang Abi. Iya. Iya. Lanjut Bang. Lanjut. Kali ini langsung aja ya. Kita panggil peserta yang kelima. Yasmin dan kawan-kawan dengan judul lagu Ondel-Ondel. Hehehe. Ya, Dewa Oke, Judul tepuk Dewa tangan Judul ya. Yasmin dan kawan-kawan dengan judul lagu Ondel-Ondel. Ya, selamat datang buat karya remaja 05 di acara kami. Goyangin pantatnya, goyangin ya. Oke. Sebentar, bentar. Nih ada Oh, disawer terakhir. Disawer sama bosnya sendiri. Nilainya udah selesai, comot aja duitnya, Ya, ini jangan mah. gue yang ngambil nih. Mana katanya tadi yang mau ngasih dari Oh, ini katanya nih, ini dari orang tuanya. Ambil aja, Sini, Neng. Neng, sini, Neng. Udah, nilainya udah dinilai tadi. Udah jangan berebut. Iya. Ini nih. Ini striknya pinter juga. Iya. Nah, ini trik. dari salah satu sponsor kita, dia mah beda ini mah pribadi dia. Buat anaknya katanya. Oh, buat semua, buat semua. Oke. Iya. Ini juri enggak sama ini yang ngomong? Oh, di belakang. Dia selin paling kagak. Kita mah buketnya yang anu apa yang biru sama yang merah. Ada. Entah kembang suun lagi. Lek kembang suun bakal apaan? Ntar gua ambil door prize yang lebih tinggi. Hah? Apa? Apa? Ya, siap. Bos Randi. Ya, salah satu dari sponsor kita. Ah. Ya. Ya, terima kasih juga buat Bapak Kasun Hidayat. Iya. Ya, yang telah membantu kami. Nah, bahwasanya nanti ada uang pembinaan dari beliau katanya. Oh, dikasih uang pembinaan Ya, uang dari pembinaan buat yang Bapak juara. Kasun Hidayat tuh. Kasun Hidayat, terima kasih. Ini yang belum Yang tampil sponsori juga buat acara harus kita. lebih semangat lagi narinya. Ya, Buset, betul, kalau bisa betul. loncat-loncatan. Ini kasih pertanyaan apa gimana? Kasih Bu, semua no, banyak banget ono. Oh, banyak. Lah banyak bener. Jadi gue mau ambil yang bagus. Saya ambil dulu hadiahnya. Ambil yang bagus. Kasih Ya. pertanyaan yang bagus, Bang. Jadi Sono. Nih. Tuh. Ada teko, ada gelasnya. Nah, ini ada, bagus kan ya? Nah, Nah, ini sekeluarga juga lah. Ini mah yang tua-tua nih, Bang Kakak posa 5 nih biasanya langsung loncat nih. Nih buat lakinya, nih bini pertama, bini kedua, bini ketiga. Betul. Ini pas. Lah main getok-getok kan. Pertanyaannya, Bang. Hah? Kasih pertanyaan. Nah, tadi ini kan kita momennya Sumpah Pemuda, Bang. Sumpah Pemuda. Lah iya, kalau kita kagak kasih pertanyaan yang berhubungan Sumpah Pemuda lah abong amat Iya, kita kasih. abong ini. amat. Iya emang. Ini hadiahnya lumayan nih. Lah, emang. Ayo, yang bisa nunjuk. Ya. Sebutkan salah satu teks dari Sumpah Pemuda. Nah. Ayo, salah satu. Ayo, salah satu aja. Jangan diajuri mah, udah di usel-uselin. Ayo cepet, kita kasih waktu. Kita kasih waktu 1 menit. Isi Ayo. dari Sumpah Pemuda salah satunya. Mau cari Bumi, dulu. maju Bumi. Ayo, Bumi. Iya, silakan. Di sini aja. Ayo. Cepetan. Ya jangan ngapa. Jangan ngapa, jangan lihat. Kita searching lagi. Cepetan. Kalah cepet nih kayaknya Bumi. Ayo. Ayo. Ini lumayan buat Kayang, Patri, Irin. Pas ini. Oh, yang lain aja. Ada. Ya, Bang Aldo. Sri-Sri juga kali. Apa pertanyaannya? Salah satu dari isi Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda, kami putra dan putri Indonesia. Belum. Belakangnya ada satu. Ya, ayo ikutin, cepetan. Satu, dua, satu biji aja. Ada 3 butir. Kalau nggak salah. Kami putra dan putri Indonesia. Berbahasa satu, bahasa Indonesia. Oke. Benar ya? Benar. Kan salah satu aja, Bang. Iya, salah Iya, satu. Bang. Bang Anto. Lumayan punya teko. Iya. Oke, mantap. Lagi, Bang. Terima kasih sponsor. Oh, lagi. Oke. Iya. Nih kita ambil yang setengah. Ini door prize banyak banget dari sponsor Emang nih. sayang-sayang ini kalau nggak dibagiin saya bawa pulang diomelin saya. Dan nanti ada hiburan di closing acara kita yaitu Lenong. Mungkin tahun kemarin udah ngeliat Lenong nih ada kelanjutannya. Nih gelas Ya, atau gelas lagi baik. Atau berdua ya tadi yang bagus lo kan bagus lagi aja. Udah nggak apa-apa. Iya nggak apa-apa. 3. Banyakan kalau 3 mah jangan. Kebanyakan. Nanti kita kagak kebagian. Ya. Kasih pertanyaan Bang Amon. Ayo siap, saya kasih pertanyaan. Ayo. Ayo. Siapa yang tahu? Gini dah. Sebutkan salah satu nama jalan atau gang yang ada selain Gang Bota ya sama Haji Usman yang Yang ada di Kelurahan Gandul. Tunjuk. Ya. Ini udah kebal-kebal beda ini. Udah kayak nonton dangdut. Dobeng. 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 Dobeng apa? Haji Dobeng. Sebut yang jelas, yang jelas. Haji Dobeng. Haji Dobeng. Haji Iya, Dobeng. iya, Iya. iya. Bawah bener ada. Iya, ada jalan Haji Dobeng. Iya. Oke. Oke, udah dua dulu ya. Ntar kita dulu. press di terakhir. Betul. Banyak banget masih, jangan pulang pokoknya. Masih ada 10 lagi. Penari tinggal dikit. Tinggal berapa nih? Oh, masih ada. Iya. Oke, kali ini langsung aja peserta ke-6. Wah, juri yang terhormat, inilah. Meriah. Tepuk tangan untuk Aupa dan kawan-kawan dengan lagu Aupa dan kawan-kawan dengan lagu Alosi Ripolo 2. Iya, berangkat. Alosi Ripolo 2. Oke. Mohon Lanjut, maaf. lanjut, diulang, diulang. Kesalahan ada Ya, di kesalahan teknis. Iya, kesalahan teknis. Katanya ada kabel yang terinjak atau Ya, kepandu kayaknya. bentar. Oke, Ya, mohon maaf untuk dewan juri para hadirin. Beri tepuk tangan yang meriah buat Aupa dan kawan-kawan. Mohon maaf Dewan Juri, tadi ada kesalahan teknis. Katanya keinjak kabelnya. Jadi yang salah bukan yang nari. Yang salah tukang sound, kurangin nilainya noh. Iya, tukang sound. Tukang sound nilainya kurang. Kurangin 50.000. Mau door prize lagi nggak? Door prize saya masih ada 10 lagi nih. Door prize, Bang. Nggak mau? Buat saya? Oke, saya ambilin dulu, Bang. Hah? Saya ambilin. Ambilin dah. Ada pertanyaan dari Bang Amon seputar Palestina. Wah. Coba ingat-ingat, pokoknya seputar Palestina itu identik dengan apa dan Bang, apa? ini. Nah. Ini buat jadi Indomie, saya doyan buat Indomie. Ya jarang dimasakin ya? Ya. Sama ya. Lemes banget mulutnya. Nih, kasih Ya. pertanyaan Bang Amon nih. Itu apa, Bang? Ini namanya cawan. Dangdang. Dangdang. Panci. Ceplon itu. Iya, ini tuh dari Itu kaca. mahal, Bang, itu, Bang, Ini belinya. mahal. Mahal. Ini kalau kita beli kagak ada. Kagak ada. Emang saya kagak jual soalnya. Oke. Oke, saya kasih pertanyaan yang bisa nunjuk. Kita Ngacung langsung. kan nih lagi berduka, Bang, dunia nih lagi berduka. Lagi berduka? Iya, karena Iya. kita juga makanya ngonsepin acaranya itu Save Palestina. Iya. Yang sedang dibombardir sama Zionis Israel. Iya. Ya. Coba. Kasih pertanyaannya, Bang, ya. Ya. Ya, yang bisa nunjuk langsung. Sebutkan salah satu masjid yang terkenal mendunia yang ada di Palestina, silakan. No, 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 udah nunjuk, Mana? no. No. Ya, Bang Gote, ikut Ibu, patokan Bang Gote. Ibu Itu Mel. gendong anak, Iya, gendong anak, lagi siapa tuh? gendong anak. Sini, sini, Kemari. maju. Iya, maju. Makanya cepet, pokoknya kalau belum selesai nunjuk aja udah pertanyaan apa kan ntar urusan belakangan. Betul. Ayo. Ayo sini. Ayo nggak boleh diwakilin, nggak boleh diwakilin. Nggak boleh, nggak boleh, nggak diwakilin. boleh. Ayo. Yang nunjuk maju. Yang nunjuk maju. Dia yang nunjuk yang bertanggung jawab. Apa Bang Amon tadi pertanyaannya, ulang lagi? Ya. Sebutkan masjid yang terkenal di Palestina. Masjid yang terkenal di Palestina. Masjidil Aqsa. Iya, Masjidil Aqsa emang Masjidil benar? Aqsa. Betul. Iya, betul. Iya. Nih, lumayan. Iya. Buat nasi kalau enggak buat Ya, lakinya. kita doakan buat warga Palestina yang sedang Palestina. berduka. Lagi. Lagi, Bang. Lagi. Iya, lagi Kasih katanya. lagi, Bang. Emang door prize kita kebanyakan sayang-sayang, Nono. Kemana Hah? ya? Mau ya? Ntar ya. Ada kardusnya lumayan lah, ada 3 kilo mah. Bang, orang belakang katanya kasih gelas aja lagi, kata Kasih orang gelas belakang aja. gitu. Oh iya, orang belakang nyuruhnya kasih gelas. Saya mah Tadi ngikutin udah orang panci. belakang, katanya gelas aja, Iya, gelas, iya, gelas. kita mah kita ikutin Ya, ya. Kasih yang pertanyaan lagi. Kasih. Seputar Palestina. Palestina lagi. Lah iya. Yang susah, yang gampangan, Bang. Iya, ini daerah yang sekarang lagi dibombardir. Iya. Sama Tunjuk. Israel. Tunjuk. Bang Kinoy, Bang Kinoy. Bang Kinoy. Buset. Kota Gaza. Kota Gaza. Bener ya? Gaza. Hah? Iya. Oh bener ya? Gimana? Gaza. Nih, lagi. Iya. Lagi, Bang. Lumayan Pak Kinoy. Buat nyeduh teh manis. Kita mau ngasih pertanyaan yang gampang-gampang, Be. Oke, kali ini langsung aja. Lagi nggak? Hah? Lagi dah. Oh, lagi dah, satu Iya, lagi, lagi. Kasih pertanyaannya lagi dah. Ngabisin gelas, nih, Tuh. gelas banyak banget. Banyak banget gelas kita. Ini dari sponsor, Bu. Ini saya mah nggak beli. Nggak, emang dia mah diambil bininya, suruh bawa gelas doang. Ah, suwe banget. Iya. Ayo. Siap. Ya. Saya ngasih pertanyaan. Kasih pertanyaan. Buat orang depan nih. Silakan. Orang. Ya, nunjuk. Mama yang lagi diri. Begitu? Iya. Iya. Iya, Oke. mama ya, khusus mama. Khusus mama. Khusus mama. Ya, ibu-ibu maksudnya. Iya. Ayo, siap. Iya. Sebutkan salah satu kelurahan yang ada di Kecamatan Limo. Nah, nunjuk. Jauh sini. Apaan? Nunjuk. Mundur. Nunjuk, nunjuk. Meong. Nyaut dari jauh mah nunjuk. Apa? Maju. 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 Maju sini. Orang ibu-ibu lu ngapain? Nunjuk-nunjuk mana? Nggak ada yang Buat berani. yang depan. Salah Salah satu kelurahan yang ada di kelurahan Kecamatan Limo. Yang ada di Kecamatan Limo. Kemari. Langsung lari Ya, sini. Ayo, no, no, dia nunjuk. Yang Ayo, mana? yang di Oh, no, pojok, udah. yang di bangku, itu di bangku tuh. Oh, yang di bangku Ini, mana? ini. Oh, no, ini dulu. Oh, ini, Ayo, ini, ayo, yang Bu. di bangku. Ayo, Bu, maju. Ayo. Cepetan. Maju. Krukut, Grogol, Meruyung. Wih, sampai 3. Jangan lari. Ini, weh, kagak mau, dia Kagak mah mau cuma doang. nyaut. Iya. Iya, iya, iya. Iya, sampai 3 itu lumayan ya. Oke, Bang, Udah, lanjut. Lanjut aja ya. Iya. Oke, kali ini langsung aja. Dewan juri yang terhormat, kita Bentar, Bang, tampilkan. Bang. Nah. Bentar, Bang. Kenapa? Buat kru Lenong, katanya suruh ke belakang. Suruh ke belakang, no? Iya, no, udah ada bingkisan katanya. Udah. Hah? Ada bingkisan buat Ada. kru Lenong. Masa lo. Bentar lagi nih kita mau nampilin Lenong. Iya. Oke, kali Ayo, ini. Bang, lanjut. Lucy dan kawan-kawan dengan judul lagu Rantak. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Lucy dan kawan-kawan. Berangkat. Dulu nih ada Iya. Ada donatur dari orang tuanya sendiri padahal mah. Kan gak boleh nyawer katanya. Iya. Ya. Dititipin dari saya. Ya, dititipin sama Bang Dititipinnya Juri. mah 150, tapi katanya suruh kasih 100 aja. Ya buset. Itu mah emang akal-akalan gue tahu. Bukan akal-akalan. Udah berapa lama latihannya? Neng. Berapa lama latihannya? Ya. Iya, alhamdulillah tuh ada yang bagi duit. Iya. Ambil. Nih. Itu bagi duit tuh dari orang ya. tuanya. Tuh. Iya. Untung biar bertahan. semangat. Bagi dua ya. Tuh, Bang, bagi-bagi. Yang namanya Lucy mana? Oh ini. Oh iya ini. Iya. Nih, dititipin sama ayahnya tadi. Karena memang nggak boleh nyawer ke atas panggung katanya suruh nitipin. Ya, ntar bagi-bagi dah Suruh tuh. Bagi-bagi itu. Ya, buat Iya. adik-adik yang lain. Lumayan buat besok jajan cendol. Iya, betul. Terima kasih. Ah, beli di mana sekarang Lanjut. udah kagak ada cendol ya? Hah? Ah, Bang, nggak dapet. Ah, Siaran Bang aja. Sadat nih nggak nyawer kita nih, curang bener nih. Door prize mau dibagiin lagi? Bagiin, Bang. Bagiin, Iya. bagiin. Kasih Karena- kasih pertanyaan, gua ambilin. Ya, siap. Buat anak-anak. Dari tadi orang tua mulu. Jam tinggal satu nih kesianan. Siap. Nggak ada temennya. Oke. Ya. Gimana Bang pertanyaannya nih, Bang? Aku bingung dah nih. Lah emangnya kasih pertanyaan yang kira-kira gampang-gampang dikit kalau bocah kecil mah Oh, yang kesianan. gampang-gampang dikit. Iya. Baiklah kalau gitu. Ayo, siap. Saya kasih pertanyaan buat adik-adik yang udah kawin jangan. Siap. Sebutkan salah satu rukun Islam. Nah, ayo nunjuk. Ayo, tuh siapa tuh yang kecil Nah, banget yang tuh. kecil. Sini, maju. Ini. Nih mentalnya ketahuan. Kalau yang emang dididik pengajiannya. Ya, bagus. Main tunjuk aja, singkat padat udah. Rukun Islam. Tanpa dipikirin lagi. Salah satu rukun Islam. Kan ada 5. Salah satunya aja. Apaan? Sebut aja. Ayo cepetan. Syahadat. Syahadat ngapa syahadat? Katanya syahadat katanya. Oh, Bang mengucapkan Sadat. syahadat kali. Oh iya, mengucap Iya. 2 kalimat syahadat Iya, katanya. Alhamdulillah. Salah satu rukun Islam bener. Nih. Oh, pinter nih. Walaupun sempat lost kontak. Apaan ya? Gitu, lupa kali, campur grogi. Ada lagi? Ada Bang. Ada. Gelas tinggal satu. Gelas, iya. Mau diambil panitia buat nyeduh kopi. Jangan, Kasih. jangan kasih. Yang Lagi, kita suruh buat bagi. anak-anak lagi. Buat anak-anak lagi? Ya. Apa? Ya, sebutkan. Sebutin. Salah satu sekolah yang ada di Gandul. Iya, apik. Gandul 1. SDN Gandul 1. Iya, betul. SDN Gandul 1, ya. Nih, lumayan. orang. Oke. Iya. Aduh. Udah. Gimana, Bang? Masih ada berapa lagi? Coba Ini lihat dulu, Bang, lihat. ntar kali ini bagiinnya sekaligus masih ada 3. Iya, masih ada 3. Ada gelas, ada pisau. Salah satu pisau yang bisa motong ini mah. Ambil. Hah? 12 lagi. Kita unjukin dulu. Oh iya. Iya, unjukin. Kagak Iya, Bang. percaya. Kagak percaya. Iya tuh. Tuh. Lah kalau beli berapa duit? Tuh. Buat ngiris cabe, Bang. Saya mah kagak ngimpi-ngimpi acan beli yang begini. Buset, kemahalan dan beli beras. Nih ntar kita Lu mah bagi habis motong ini. perhitungan. Ya bukan. Tibang motong bawang doang pakai ada. Itu buat ntar ya? Hah? Buat ntar aja ya? Iya, buat ntar. Ini peserta terakhir ya Bang ya? Peserta terakhir yang mengikuti lomba dan setelah itu Ya, ada ada penampilan dari Karang Taruna Pregas katanya. Pregas, ya, sumbangan ya, itu Dewan Sumbangan. Juri yang terakhir. Ini yang Jadi terakhir, ini terakhir, untuk peserta kejuaraannya. Peserta ke-8, karena memang sengaja biar supaya capek banget kita udah 2 malam kagak tidur. Iya. Oke, Goro. Orang pules sih. Ayo kita panggil saja Dewan Oke. Juri yang terhormat. Kali ini. Inilah Sanita dan kawan-kawan dengan judul lagu Nirmala. Nirmala. Beri tepuk tangan yang meriah. Menciptakan seorang insan, lembut hati bak redup pandangan. Apabila berkata seluruh alam menyaksikan kesyahduan. Bagai tersentuh rasa percaya. Tika terdengarkan. Aduhai. Telah jauh berkelana entah di mana, ada rasa hanya kuntung kasihnya. Kabar itu merelakan perjalanannya, ada jiwa hanya kuntung kasihnya. Biar mana kemakan, biar ranjau jabat, telah mekar hati seindah purnama. Di pucuk segala rajuk, sepi rindu ada kala meracun imannya. Biar panas biar ranjau jabat, hati mekar seindah purnama. Siapa Ya mantap, itu peserta terakhir. Bang Utuy, set Bang Utuy kemana? Oh lagi dandan dia, ya itu peserta terakhir, sebentar lagi ada Lenong. Ya Bang Amon. Begitu. Lagi persiapan dulu Bang Kutuy katanya lagi. Oh iya Bang Siapa? Meong, ya siap lagi dandan katanya. Oke, sebelum saya tampilin penampilan tambahan, ini ada door prize lagi ya, kita habisin dulu door prize-nya. Nih buat ibu-ibu, tadi yang tadi katanya pisau, silakan. Yang tahu siapapun. Ayo saya kasih pertanyaan, siap. Siapakah Presiden Indonesia yang ke-3? Maju. No di ujung. Ayo siapa tuh? Bang Arai, ayo maju. Bang Arai, cepet. Ayo maju, maju. Cepetan, cepetan. Udah ketahuan di ujung, ayo. Cepetan. Bang Arai, itu yang tadi mana Bang Arai? Ini Bang Arai. Ayo. Siapa Bang Arai? Pertanyaannya, siapa bininya? Apa kabar? Ya, saya hipnotis nih. Ya, Bang Arai, sebutin presiden yang ketiga. Presiden yang ketiga, ada yang tahu? Presiden ketiga Republik Indonesia yaitu BJH Baharudin Jusuf Habibie. Betul ya? Ya, makasih Bang Arai. Oke. Lanjut, masih ada lagi nih, dua lagi. Door prize. Nah, nih saya ada timpalan ini Bang Meong. Ya, gimana Bang Amon? Masih Nih. ada ini? Ini ada gelas Bang Meong. Kita bagi-bagi aja apa gimana? Apa sekaligus begini? Ini gelas isinya ada tehnya ya. Tuh, kan? Sama biskuit. Nah, iya, pokoknya nggak tumpah tuh di Ya, situ, di dalam udah ada tumpah biskuit, pokoknya. ada airnya di dalam tuh. Ya. Kasih pertanyaan apa, Bang? Kasih pertanyaan buat kategorinya apa dulu nih? Anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak, Pak. Nah, yang pasti demen mah ibu-ibu ini. Ibu-ibu. Iya, makanan ibu-ibu. Ibu-ibu. Ya, Kita tadi kasih. kan apa? Bapak-bapak tuh. Ah. Nah, sekarang ibu-ibu. Ibu-ibu. Nih. Yang rada sulit, Bang Meong. Yang rada sulit ya? Ya, yang rada susah. Ya. Ibu-ibu yang tahu ayat pertama Al-Fatihah. Tunjuk. Iya, ibu-ibu, ibu-ibu. Mana? Loh, iya, Boy Is. Sini Boy Is. Udah Boy Is ya, saya udah tentuin. Langsung Boy Is. Ya, simak ya pertanyaannya ya tadi ya. Ayat pertama. Ayat pertama surat dalam surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. Lanjut. Keder-keder dah lo. Jawabannya Bismillahirrahmanirrahim. Lah mau kemana Bismillah? Nah, lo. Udah Bismillah aja. Orang lagi ditanya Bismillahirrahmanirrahim. Lo orang lagi ditanya langsung Ini orang Bismillah mau mau nyebrang. kemana? Lah, buset. Nah. Coba, coba ulang, ulang, ulang. Bismillah, ya. Ya. Bismillah. Bismillah. Nih, Boys, setahu saya Tadi punya hadiahnya mana hadiahnya? Buset, ngumpet jalan banget. Setahu saya punya usaha juga nih. Nah, ya. Kerang hijau. Kenapa kerang warnanya hijau? Buset. Iya, betul, betul, betul. Iya, terima kasih Boys. Lanjut Bang Yong, masih ada lagi nih. Masih ada lagi. Masih ada, tungguin. Ya, dimohon untuk para Bang Doni, hadirin Bang Doni. jangan bubar Bang dulu Boy ya. mana Bang Boy ya? Suruh ke belakang katanya sama kru Lenong. Ini apa lagi Bang Amon? Ini apa nih ya? Oh, ini anu nih, teko itu. Kalau ada tamu yang berdua gitu. Kalau rame-rame nggak cukup soalnya. Ah, bagaimana teko ini? Lah itu gambarnya tuh. Lah ini ada kemiri, ada lada. Ya iya, teko sama kemiri kita campur, apa kita campur aja. Heh, ini apaan sih? Lagi setel aja. Ntar dulu. Buset, lagi nitir aja. Gua kan kuda lumping ini kan. Waduh, ada apa nih? Wih, terima kasih. Ada sambutan dari Karang Taruna Vegas. Oke, terima kasih Karang Taruna Bregas. Selamat datang untuk Karang Taruna Bregas. Oke. Kita beri aplaus yang meriah untuk Karang Taruna Bregas. Ya, terima kasih. Silakan masuk. Tuh, gedein bang musiknya. Welcome to Sahara. Ya, hey, hey, ya, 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 inilah Karang Taruna Bregas yang mengapresiasi kegiatan kita. Silakan naik bang, naik, naik ke belakang bang, naik, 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 naik. Ya, kita kaget bener rasanya, kirain mah musik udah main lenong aja. Ya, selamat datang untuk Al Mukarrom wa Mukarrom. Ya, ini Habib Otoy. Habibur Rahman Otoy. Ya, naik, naik, Karang Taruna Bregas yang telah hadir mengapresiasi kegiatan kita. Masya Allah. Antum kemana aja ini? Subhanallah. Dari Mesir. Oke. Silakan masuk, Bregas. Sini, sini, Bo. Sini, Bo. Ayo, Bo. Ayo, Bo. Kita baris, Bo. Sini, Bo. Terus, awas ada lampu gelap. Ayo, ayo. Geser, geser. Ayo, geser, geser. Terus, terus, terus. Bang Dery, Bang Dery masuk, Bang Dery. Ayo. Ya, Bang. Geser, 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 geser. Sini, geser. Terima kasih ya. Ketua Kuku nggak bisa masuk ini, Ketua Kuku lagi dandan soalnya. Tolong Mana Bang nih? Amon, ini Ya. sebelumnya saya mau tanya dulu Nah, ini. coba, coba tanya. Ini ngomong-ngomong. Ini kita, masalahnya kita kaget banget tadi, Ya, Bang Bang. Ini kita dapat Gua kan nggak kirain mah Lenong udah mulain, bujuk buneng lah kita sutradaranya. Agak bukan begitu Bang, saya Apa begitu? pikir ini udah pakai sorban, ini korban Palestina nih paling kagak. Bagus kan? ya. Keder dia. Hah? Keder Iya. paling kagak. Oh, dari Mesir. Di sana pekerjaannya apa? Bang Dery. Syekh? Terima kasih Bang Dery. Ini onta, onta. Maksudnya onta di Oh, disiram-siram. Oh gitu. Ah. Bahasa Arabnya penggaris apa? Syekh? Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan sahlan wa sahlan. Abu ya, lu kacau amat. Nah, ahlan wa sahlan. Kalau bahasa Arabnya tanggalan? Kalender. Almenak. Kalender. Ini, Ini terus terang kita ide apa ini? Ini siapa sih yang nuain Mamon ini? ya, kita Ah. dari Karang Taruna Maco Iya. cukup apresiasi. Iya, makanya saya kaget, Nah, Pak. terus terang. Bener. Ini kejutan Saya yang jujur, nggak pernah ini kita duga. saya nggak lagi dibuat-buat. Saya tadi kaget, itu kirain musik lenong. Sedangkan saya yang nyutradarin lenong belum siap. Ini ngapa jadi lenong? Beb, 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 salaman, Beb. Nah, ini senior saya nih, Bang Anto. Alhamdulillah. Alhamdulillah dong bisanya. Iya, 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 iya. Ini saya mau nanya, Bang Dery yang wakilin. Ini ketua, Iya, sini dulu, sini dulu. Bang Dery sini, Bang Dery maju, sini. Bang Dery maju sini. Mana ketuanya siapa? Bang Bagol ya? Awas Bang, jangan Bagol, lu jangan kabur. Mana sih Bagol? Oh, kerja. Ya, perwakilan, Ayo. perwakilan mungkin Berdua, berdua, berdua. perwakilan dari Ayo. Karang Taruna Ayo, Pregas. Perwakilan, perwakilan. Sini, Sepat, sini. Abang, Bang, jangan mundur-mundur. Sini, sini. Ya. Ya, siapa? Ya, nih mungkin Ya. ketua Karang Taruna Kelurahan Gandul masa jabatan 2016. 2016 mungkin bisa mendampingi sekaligus mewakili dari Karang Taruna Pregas. Mungkin ada sedikit sepatah dua patah yang ingin beliau sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukron ala nawali. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ini ditembak gini ya. Pertama-tama yang kami hormati Ketua RW, Ketua RT, senior Karang Taruna Maco, Bang Amon, Bang Meong, Bang Kiki, Bang Pengki, Tak lupa juga yang kami banggakan Ketua Karang Taruna Maco Bang Kukuh, juga para senior Karang Taruna Maco, juga para teman-teman rekan-rekan Karang Taruna Pregas yang alhamdulillah pada malam hari ini akhirnya kita datang di panggung Karang Taruna Maco 01. Tepuk tangan. Pertama yang ingin kami sampaikan bahwa apresiasi yang sebesar-besarnya kepada Karang Taruna Maco 01 yang tidak pernah gagal dalam melaksanakan, dalam mengadakan kegiatan bernuansa budaya di setiap tahunnya. Tahun ini kita melihat apa ini dekor? Dekor Tugu Kujang dan apa ini? Tepas Lapang, Tepas Lapan Lanang Dasakerta. Ini yang di Bogor kan? Ya. Oh iya. Luar biasa. Ini tadi disampaikan di belakang ada panitia menyampaikan bahwa ini memiliki arti bahwasannya Tepas Lapan Lawang Dasakerta ini yaitu yang berarti 9 pintu, yaitu 9 ruang. Yang pertama ruangnya itu kedamaian, persahabatan, keindahan, kesatuan, kesantunan, ketentraman, keramahan, kenyamanan dan keselamatan. Dan disatukan oleh Dasakerta kokoh 10 tiang-tiang ini. Artinya jika kita menjaga 10 tiang ini, kita akan mendapatkan 9 aspek yang tadi disebutkan. Dan ini Dinu Kiwari Nganci bla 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 ini, ada yang tahu artinya? Artinya kurang lebihnya begini. Ini bisikan panitia nih. Artinya apa yang kita dapatkan pada hari ini, apa yang kita nikmati pada hari ini, yaitu merupakan perjuangan daripada senior, daripada pendiri, terutama pendiri Karang Taruna Maco 01. Dan apa yang akan dinikmati dan apa yang akan dilaksanakan, apa yang kita kerjakan, apa yang kita lakukan pada hari ini akan dinikmati oleh junior-junior Karang Taruna Maco ila yaumil qiyamah. Dan terakhir kami ucapkan harapan semoga Karang Taruna Maco dan Karang Taruna Pregas terus terjalin silaturahim, terus terjalin kekompakan juga kepada Karang Taruna tetangga, ada Karang Taruna PK Boto, Mandala, Ikraf, dan Karang Taruna RW 06, juga Karang Taruna Kelurahan Gandul, seluruhnya, sehingga kita ini mampu daripadanya melaksanakan atau menjaga teguh nilai-nilai Karang Taruna, nilai-nilai yang terkandung dalam nilai-nilai sosial. Kita sedang melaksanakan kegiatan sosial, ya sosial yang dikerjakan. Kita tidak mendapatkan materi, kita tidak mendapatkan pujian, malah sering dikomentarin, nutup jalan, malah sering dikatain, dikit-dikit proposal. Untuk itu, mari kita dukung Karang Taruna Maco 01. Semoga perjuangan dan kesempatan yang diberikan oleh warga, kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir, saya tahu nih, ini acara sebesar ini, semewah ini, semegah ini pasti ada kurangnya. Pasti ada kurangnya ya Bang ya? Pasti ada kurangnya. Kurangnya, kurang tidur, kurang ngopi, kurang rokoknya, kurang gorengan, kurang nasi uduknya. Nah, kita sebagai senior, sebagai warga, mari kita lengkapi, kita dukung Karang Taruna Maco 01 sehingga kegiatan di tahun-tahun berikutnya terus dilaksanakan dengan peningkatan-peningkatan tentunya. Sekian dari kami, mungkin ada tambahan? Udah. Kuis. Wah. Bapak Ibu hadirin, adik-adik, abang-abang senior, mohon izin ini dari Karang Taruna Pregas ada bebawaan. Ini kurang lebihnya, wah, Hebel. Hebel. 20 kilo ini. Ini gimana? Wis. Boleh nggak panitia? Ini mohon silakan, izin ini. Silakan, silakan. Baik Bapak Ibu hadirin. Ini ada apa? Persembahan dari Karang Taruna Maco, Karang Taruna Pregas untuk Karang Taruna Maco, dan Karang Taruna Maco tadi udah bersedia ini diberikan kepada para hadirin. Kita kuis aja ya. Kuis, oke. Tadi ada 9 aspek. Nah. Tadi ada 9 aspek. Sebutkan 3 saja. Ya, sebutkan 3 saja aspek. Ayo yang mau nyenengin emaknya ini nih. Ayo. Ayo, ayo. Mungkin dari rekan-rekan dan warga yang hadir. Tadi Bang Dery sudah menyebutkan ada 9 aspek dalam artian dari dekorasi kita malam ini. Iya. Nah, sebutkan 3 dari 9 aspek yang mungkin tadi diingat. Intinya dari semua yang disebutkan tadi tidak jauh dari tema yang malam ini kita adakan. Betul. Mungkin mau diulangi kali, diulangi. Ada yang sanggup? Atau mungkin diganti kali Bang Dery. Satu aja. Satu atau dua kali. Ah, itu ada yang ngacung tuh, Nah, ping, ping. mana? Nah. Ini biasanya kalau lama begini browsing nih kayaknya nih. Browsing. Oh enggak. Naik, naik, enggak. Ya udah, jangan sini. Oh, situ aja, situ, situ boleh. Naik aja ya, ayo naik aja. Biar masuk dokumentasi. Ya, sebelumnya kita pengen tahu dulu ya, perkenalan dulu ya. Namanya siapa ya? Arela. Oh, Arela. Alamat? Gang Botoh. Oh, Gang Botoh, Bang. Dari PK 02. RT berapa? RT 22. Di RT 22 ada orang kelurahan yang biasanya ngurus PBB. Ada yang tahu nggak? Ari. Ya, mungkin Bang Dery. Ya. Dari bisa diulang pertanyaannya? Iya, 9 aspek. Iya, 3. Sukanya buru-buru. Sebutkan 3 saja dari 9 aspek yang tadi disebutkan. Kebersamaan, keadilan, kedamaian. Gimana Bang Dery? Kurang 1. Wah, kan 3. Ada lagi? Nggak ada kebersamaan. Tuh kan. Ayo browsing, browsing, browsing. Browsing, browsing. Itu siapa tuh? Perjuangan. Ya. Ganti boleh ya, ganti ya, ganti ya. Mohon maaf, terima kasih. Tapi udah bagus. Hah? Udah bagus tuh Udah 2 bagus ya, ya? ya. Udah 2 ya? Iya. Ya, mungkin ada lagi atau kita ganti pertanyaan Bang Dery? Ada yang naik tadi? Ada. Oh, ini ada gantinya. Ya. Nah, ini di sini dulu, di sini Nah, dulu. ya, di sini dulu. Perkenalkan, nama? Muhammad Raihan. Muhammad Raihan. Muhammad Raihan. Ah, kedengeran kemarin iya ya. Ngapa lo mau di panggung pakai Raihan? Ah, malu. Ya, mentang-mentang bilang ada cewek. Ya, lo kudu cium tangan dulu, Bang Dery, kalau mau deketin. Ya. Mau lagi. Ya, Bang Dery, kita ulang lagi Ya, pertanyaannya. sebutkan 3 aspek dari 9 yang disebutkan tadi. Keindahan, kebersamaan, dan Ya, gugur. Belum, belum. Belum. Ulang, ulang, ulang. Keindahan, kebersamaan, dan keselamatan. Kebersamaan lagi, nggak ada kebersamaan. Browsing, browsing, ayo browsing, Browsing lagi. browsing, browsing. Ya, Tuh, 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 siapa tuh? Putih ya, Mana? putih, Ya, ya, putih. ayo, naik. Ya, ya. Browsing, browsing. Ya. Dia udah browsing, diingetin dia, kepaduk aja lupa. Kebersamaan lagi aja. Browsing yang diinget 5, nyampe sini kurang 2 nggak apa-apa, 3. Ayo durasi, durasi. Hah? Silakan diperkenalkan. Namanya Santi. Dari? Dari Gang Boto. RT? RT berapa ya? RT 01 RW 06. Ketua RT-nya? Bapak siapa ya? Bapak itu. Bapak itu. Nggak ada bapak itu. Namanya bapak itu. Pak Ahmad Buhari. Ahmad Buhari. Ya, silakan Bang Dery. Sebutkan 3 saja dari 9 aspek yang disebutkan. Kedamaian, keselamatan, sama kenyamanan. Betul. Yuk, foto. Kalau bentar. Nah, ya, selamat untuk pemenang. Ya, mungkin itu, dan terakhir ini ada simbolis ini. Mohon izin, ini kehadiran Karang Taruna Maco di Milad Pregas ke-39. Simbolis Bang Pian dan Kuku. Ya, satu hal ya untuk adik-adik kita, satu hal yang harus diingat, bahwasanya Karang Taruna Maco dan Karang Taruna Pregas dari dulu sampai saat ini insya Allah selamanya kita tetap bersama, bersaudara. Jadi untuk adik-adik yang masih mungkin terkontaminasi dengan pergaulan luar, mohon dijaga. Karena apa? Kita para senior dan para orang tua udah berusaha menjaga tali silaturahmi kita, jangan sampai dirusak karena ulah-ulah beberapa segelintir anak-anak kecil yang ikut-ikut tawuran. Dan harus diingat ya, kembali lagi ke depannya dengan adanya ajang Sumpah Pemuda ini, dan ini sebagai contoh ya, sebagai contoh untuk kedepannya agar seluruh Karang Taruna Kelurahan Gandul bisa bersatu, berpadu, berbaur dalam organisasi Karang Taruna. Bukan begitu Bang Dery ya? Ya. Ya, kembali lagi saya pribadi mewakili Karang Taruna Maco 01 mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Mungkin kita nggak bisa membalas atau apa ya sebutnya, jasa dan kehadiran yang masya Allah spesial banget. Kita sampai ditabunin tadi, ingat ada apa ini? Udah menelepon 113. Ya mungkin ada sedikit. Nah ini apalagi ya, kita kedatangan Dewan Syah, insya Allah kampung-kampung kita berkah, amin. Amin. Udah ya. Ya mungkin ada Bang Kukuh mau menambahkan, cukup. Ya, ya sekali lagi kami dari Karang Taruna Maco 01 mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Insya Allah kedepannya kita makin solid. Amin. Kita tetap jaga persatuan dan kesatuan. Amin. Meskipun di tahun ke depan situasi politik panas, tapi tetap kita bersatu. Kita bersatu, kita menjaga kedamaian, tetap menjaga NKRI. Salam persatuan. Salam. Hidup Karang Taruna Maco. Hidup Karang Taruna Pregas. Hidup Karang Taruna Gandul. Merdeka. Salam Aditya Karya Matpayoda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih buat Karang Taruna Pregas, salah satu senior kami di Karang Taruna Gandul. Ya, Bang Kitoy, Bang Kidoy, Bang Alay, dan rekan yang lain yang nggak sebutin, ya sukses. Ya. Ngopi dulu Bang, katanya ngopi dulu. Ya. Ya, ntar nonton Lenong habis ini, jangan bubar ya. Ya Bang Amon, ini kita lanjut lagi nih ya. Oh iya, tadi ya, benar-benar. Ini ada door prize satu lagi nih. Door prize dari mana ini Bang Amon? Dari tadi di belakang. Oh, dari tadi. Ya. Ada sponsor apa gimana ini? Sponsor itu Bang. Sponsor. Ya, emang kita yang belanjain tapi. Oh, gitu. Iya. Dia ngasih duit doang maksudnya sponsor. Silakan Bang Meong, Ya. dikasih pertanyaan. Pertanyaan untuk anak-anak katanya tuh yang Oke. teriak anak-anak si Anan. Yang gampang aja Bang Meong. Yang gampang. Ya. Ayo siap. Sono di depan biar gampang kelihatan nunjuknya, kan gua ngeliatnya ke depan. Nah, situ. Jangan di samping, gua ngeliatnya kan banyak di depan. Ayo, silakan, silakan. Ayo, Oke, lanjut. untuk anak-anak pertanyaannya ya. Indonesia itu merdeka di tanggal 17 Agustus tahun 45. Ya. Diproklamasikan oleh Insinyur Soekarno. Belum, lu nunjuk aja lu. Dan ibu kota Indonesia adalah Jakarta. Pertanyaannya, termasuk provinsi mana Kota Depok? Ayo. Banyak banget kan langsung. Tahu banget. Ya, kita mau ini Bang Meong yang nunjuk soalnya. Tadi duluan nih. Ya, silakan naik. Siapa tuh? Ilham. Ya, oh Dani. Ya. Ya, jawabannya. Jawa Barat. Ya, betul. Iya, betul. Tadi saya lengok masih ada apa kagak? Enggak, Bang Amon, coba kita lihat. Habis, Bang. Habis. Habis katanya. Habis. Ini ada tarian persembahan dari Karang Taruna Pregas yang sambil menunggu prepare dari tim Lenong. Ya, kembali lagi ini ada gestar ya. Ya, penampilan dari Karang Taruna Pregas dan nanti dilanjut sama pencak silat dari Sanggar JTBM Kelurahan Krukut Kampung Hutan. Ya. Oke, ya, kita silakan sambut kita sambut dari Karang Taruna Pregas. Karang Taruna Pregas. Blackpink in your area. 향기만 남기고 갔단다. Bitch, 나는 solo. Say la, listen, love me, la, listen, love me. On the ground. Baby, get the microphone. Speak up. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else in very low. Protection like a barrier. Promise there's nothing. Ring the alarm, 세상에 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Hey, call me la, listen, love me, la, listen, love me. Hey, oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Hey, call me la, listen, love me, la, listen, love me. Hey, oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. Penampilan modern dance dari Karang Taruna Pregas. Selanjutnya yaitu penampilan dari Sanggar. Iya Bang, dari Sanggar ini penampilan terakhir. Tangan Betawi Muda ya Bang? Ya, Jalan Tangan Betawi Muda dari pimpinan dari Bang Mardani Bang Ali. Mardani Ali. Ya, ini sumbangan dari Karang Taruna, dari Sanggar, Dari Sanggar. Jalan Tangan Betawi Muda. Kami persilakan, silakan naik ke panggung. Setelah ini ada penampilan lenong. Jangan bubar. Ya, kembali lagi lenong, insya Allah. Ayo Bang. Kita akan melanjutkan cerita yang tahun lalu. Iya Bang, yang kemarin Bang, Ya, kita tahun lanjutin. lalu ya Bang Amon ya? Iya, pokoknya yang masih ingat yang kemarin itu ada orang gila, itu mudah-mudahan makin gila ini. Iya. Iya. Emang yang kemarin dia kayak ngepet gimana Bang itu? Itu dia sekarang tadinya udah waras Bang. Oh, udah waras. Udah dibawa ke sono ke sini, nah akhirnya begitu-gitu juga. Oh, begitu juga. Iya. Pantesan kemarin dia beli celengan bagong banyak bener. Saya pikir mah kaya. Ya begitu, emang akal bapaknya itu. Ayo silakan buat Jalan Tangan Betawi Muda. Ya, waktu dan tempat di Disilakan. Ayo silakan, silakan. Lu jangan modus ya. Jangan modus lu. saja penampilan pencak silat yang merupakan salah satu budaya kita yang sudah tercatat di UNESCO sebagai salah satu warisan dunia yang tak berbentuk. Tuh Bang, tadi penampilan dari Iya, Bang, ya. tetangga kita Kelurahan Krukut dari Krukut, ya. Jalan Tangan Betawi Muda. Tuh Bang ya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Kita tadi udah jalin silaturahmi persaudaraan antara Maco sama Pregas. Pregas. Sekarang kita dari Gandul ke Krukut, Krukut Kampung Hutan. udah beda kecamatan, beda kelurahan, beda kecamatan. Nah, Bang, itu, Masya Bang. Allah, itu berkah itu, berkat silaturahmi dan organisasi Karang Nah, Taruna. Tuh Bang. Nih bagaimana Bang? Lenong udah siap apa belum ini Lenong ya? Ini tolong panitia Sambil nunggu dibantu untuk propertinya. Sambil nunggu dewan juri menentukan siapa yang juara. Katanya ada bangku nggak bangku? Tolong propertinya disiapin. Tadi Bang Amon, ini kita bisa ngadain acara kayak begini gedenya. Ngomong-ngomong sponsornya ada dari mana? Masya aja? Allah, iya Bang, emang susah payah banget kita Bang, sampai degle kita Bang nyari sponsor. Sampai degle. Iya, tapi alhamdulillah. Walaupun ya istilahnya lelah-lelah dikit, tapi itu perjuangan Bang biasa dalam organisasi. Ya, kita sebutin aja ya sponsor Iya, Bang. kita dari PLN ULTG Gandul. Oh, PLN. Ya, salah satunya. Yang Terus punya ada, setrum. yang punya setrum Bang. Terus ada ayam bakar Gandul, Oh, Bang tadi ya, Randy. Bang Randy tuh, Nah, itu yang bosnya tadi tuh. anaknya narik dikasih. Iya, betul. Apa anaknya dong kita kagak ya? Udah makanya, dia enggak, tadi udah diusul-usulin kata di belakang Oh, aja. gitu. Ya panitia jangan pulang dulu katanya kalau belum sudah. Oh, dikipasin sayap. Ya orang belum sudah jangan pulang dulu, orang belum sudah. Iya, kali gitu, suruh Nah. makan dulu. Ya, terus ada lagi D9, ya kan? D9. Ya, ada lagi Batriana. Batriana. Ya, terus ada lagi Nutrisari, Bang. Nutrisari. Nutrisari, dia sponsorin kita juga, dia juga ngasih door prize. Terus ada Hot In, ada Cinere Resort, ada Green Dovina. Terus banyak lagi Bang sebenarnya Banyak, Bang. Bang, ya? Banyak banget. Iya, kita nggak sebutin satu persatu. Tapi Dan toko-toko donatur yang ada di Oh, lingkungan ada kita, lagi, Bang. Bang. Iya. Donatur yang dari lingkungan. Iya, itu sangat-sangat peduli. Siapa tuh Bang? Wah, banyak banget kalau saya Banyak. sebutin satu-satu ntar bagaimana ya. Pokoknya intinya banyak banget yang pada peduli sama kegiatan kita. Iya, bener Bang. Tapi Begitu. tadi saya dengar-dengar katanya untuk penari ada hadiah pembinaan ya? Nah, ya tadi ada apa dari salah satu donatur kita. Salah satu donatur kita memberikan uang pembinaan untuk pemenang. Tuh, alhamdulillah. Ya, Mari. dia mengapresiasi untuk Apresiasi, Bang, ya? Untuk kegiatan ini dan untuk si pemenang nantinya. Apapun keputusan dewan juri itu tidak mengintervensi. Kami dari Karang Taruna berusaha untuk netral, kami serahkan semua keputusan ada di dewan juri Dewan nantinya, juri, Bang. Bang ya. Tapi alhamdulillah banget Bang ya. Iya. Kita doain Bang ya, insya Allah nih ya. Insya Allah Mudah-mudahan buat ke depannya. Buat Bapak Kaswin Hidayat Oh, yang Bapak telah Kaswin Hidayat, insya Allah usahanya ke depannya makin maju. Amin, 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 ya rabbal alamin. Makin berkah. Amin. Insya Allah jobnya lancar. Kebetulan emang Bang Kaswin kalau nggak salah dia usahanya properti ya? Iya Bang. Ya. Pokoknya kalau misalkan nih butuh rumah, membangun rumah, kita hubungin aja Pak Kaswin Hidayat atau Pak Aweng. Pak Aweng. Lebih dikenal Pak Asweng. Itu Pak punya Aweng. udah pasti rapi kan tuh Wah, rumah. beres lah pokoknya. Beres. Kalau yang misalkan mau ngerenovasi rumah, saya juga Bang, saya udah ngomong-ngomong sama Udah dia ngomong. tadi. Paling Iya. kagak komisi dong. Enggak, saya kan ono ceritanya ada tanah no. Oh, tanah yang kemarin pinggiran tol. Kuburan. Kuburan? Iya, maksudnya saya membangun Bang. Cuma karena duitnya kagak, ya saya ngomong aja dulu sama dia. Oh ngomong. Oh, Iya. dibangunin? Udah tahu, saya mah lagi ngomong aja. Oke Bang, kayaknya Lenong udah siap nih. Udah siap belum ini ya? Oh, udah ready katanya. Udah ready? Oke. Udah ready Bang? Bang Meong terusin Bang Meong. Ya. Nih alhamdulillah ya, ini kita kedatangan artis papan atas, dari papan atas sampai papan kuburan juga ini. Kebetulan kemarin dia baru pulang dari Malaysia. Habis ngisi acara selamatan Hataman Iqra Ipin Upin. Ipin Upin. Iya, Ipin Upin. Dia habis Hataman Iqra, udah ketemu Alif Lam Mim. Buat tim Lenong gimana, udah siap? Oke, siap Bang katanya Bang. Udah siap. Oke. Yuk kita sambung buat Bang, tangan ya. meriah. Mati lampunya katanya, matiin dulu katanya malu katanya. Lampunya matiin. Iya, begitu. Ini semua. Iya, jangan. Oh, ya. Nah, ini Nah, enak, begini enak. dulu dah, ya. Ini enak amat, ini adem ya. Iya. Yuk kita sambut penampilan Lenong Maco 01. Thank you. Iya, ini dia persembahan dari Karang Taruna Maco 01. Lenong Betawi dengan judul Berebut Wadon. Beri tepuk tangan. Wah. Buset deh, gelap amat ini. Hah? Assalamualaikum. Itu rame. Kita pikir kita doang dewek. Hah? Eh, dari mana? Rame amat ya. Emak bapaknya kemana ini? Orang banyak banget. Hah? Ke kebun. Apaan? Ya, begini emang kalau jadi bujang mah kita sendiriin diri, kadang-kadang juragan di dalam tidur kita kagak tahu. Emang juragan kita kemarin belagu banget pakai muja patung. Emang ketahuan punya Tuhan, patung dipuja, orang bego. Kan orang bego ya. Lah patung dipajang dipuja. Ya ilah ilah loh. Kita kata Tuhan kita sekarang mah sadar udah, alhamdulillah, namanya dia udah ya yatim di mana-mana udah disedekahin sama dia, apalagi makin janda janda semua di mana aja, dari yang nenek-nenek sampai yang masih perawan. Janda nggak ada yang perawan? Janda ada yang perawan guys? Janda kembang, iya, janda kembang, iya, janda kembang masih perawan ya, belum diapa-apain. Tadi saya ngopi dulu ini. Lah kue kita taruh belakang, ada yang bawa. Usek deh. Mana pisang-pisangnya juga, deh. Buat dorongan. Usek emang mogok. Nonton. Deh. Bagi duit apa? Lah kita gajian udah 3 bulan belum dibayar, ngakunya orang kaya. Ya emang kudu miskin, emang juga miskin karena kita miskin emang kita jadi kerja. Kalau kagak, kalau kita kaya mau ngapain amat kita mau jadi bujang, ngelap-ngelap apa segala macam, mah budak temenanan. Orang mah ngepet apa kalau mau kaya? Ya emang ngepet emang enak banget apa, ketahuan digebukin mati. Kan kalau ketahuan, kalau ngaling mah kagak. Lah iya, kalau kagak ketahuan, kalau seandainya ketahuan, ntar gue digebukin, anak bini gue siapa yang ngempanin? Lah, ntar gue yang ngurusin. Ya keenakan lu. Lah. Bini gue udah gue kasih duit hasil ngepet udah dapat banyak, lu yang kaya enak banget lu. Ya namanya kita mau bagi-bagi rezeki. Gue tiap tahun gue adain santunan janda sama yatim, ngurusin anak lu. Gue kagak dah. Gue mah. Sekarang begini aja, lu yang ngepet bagaimana? Biar gua sama anak bini gua yang ngerasain. Enggak, gue kemarin udah beli celengan bagong 6. Gue pikir mah gue bakalan kaya kali tuh bagong bisa keliling. Buset, ngempet. Ya bagong, lu buat celengan. Ada juga celengan mah ayam. Tuh kalau ayam mah namanya kalau tiap pagi jam 6, jam 5 udah turun dari punan. Dari tarangan. Iya, nyari makan. Iya. Iya kan? Ah. Matol ini, matol ono, karet di matol. Ya. Besok tetelo. Lah. Ah. Lu emang begitu ayam mah. Emang kita kudu belajar dari ayam. Oh, belajar jadi ayam maksudnya asal pagi kukuruyuk. Bukan, maksud gua nyari rezekinya, gua aja pagi-pagi gua udah bangun. Oh, bangun. Iya, juragan gua sama anaknya belum bangun, gua udah ngosrek-ngosrek nyari duit di dompet, di kantong dia, alhamdulillah dapat ada 2 juta mah kali mah. Buset, nyopet. Ya nggak nyopet, gua mah nyari. Yang namanya kita hidup mencari rezeki. Nah, gua nyari di kantong bos gua. Tuh, lu dengerin apa omongan gua? Iya. Nyari ya. Lalu boleh tanya no, Pak RW no. RW. Yang di depan tuh Pak Ustadz, Pak RT, tanya aja kalau nggak percaya no. Kalau kita ngerogoh kantong orang lagi tidur emang dosa? Kan kagak ya? Kan kalau tidur mah dia lupa. Namanya orang gila. Iya. Ya kan orang lupa mah gila no. Nggak, tapi bos gua enggak. Lagi juga ngomong anu, nah? Gua tahu lu emang ceriwis lu. Ya bukannya begitu, emang lumayan ya namanya kita banyak keahliannya dari situ. Oh iya, namanya Ya, tangan, bagaimana? yang disebut tangan panjang apa gimana ya? Keterampilan. Nah, Oh, terampil. kan? Jadi apa yang nyelip kita comot. Iya emang, iya begitu. Ah, lu ngomong mulu sih, aku jadi lupa ngomong apa. Ah, anu, apa namanya? Gua Anak-anaknya bos gua kemarin udah PA banget, akhirnya gua bawa ke Cilendek. Alhamdulillah rada mendingan sekarang mah. Udah. Gua baru agul-agulin. Lu kan baru gua agul-agulin, Tong. Kemarin kagak begini-begini. Jangan dibuka di situ. Banyak orang malu noh. Gua kagak ngerti dibilangnya. Lah telanjang di sini lu noh, ada banyak kecil noh. Malu. Mandi jam segini mau kemana? Hah? Jangan dibuka di sini. Astagfirullahaladzim, dah. Kemarin mah udah sehat banget bu, bener pak. Udah sehat banget kemarin mah. Orang kata ngeliat cewek aja demen banget. Lu mau kemana tong lu? Bujugus. Celana yang beneran lu kan anak orang kaya. Lah malu begitu. Begini bagus, begini bagus. Apanya yang bagus begitu? Celana panjang sebelah. Bu. Sleting tuh. Kasih gua dah. Galap batu mau kemana? Lu mau kemana? Hah? Kue pancong? Gua mau ngancong. Udah punya pacar di mana lu? Busek deh. Hah? Tuh kan udah sadar bu, emang bener. Emang lah cewek demen banget udah. Ah ke mata lu. Ah. Oh no, yang anaknya tukang tenda, emang kagak tahu lu. Sepatu gua boleh kemarin ini boleh dibagi sama Pak Lurah. Lu ambil. Di sleting masukin itu. Iya lo kan mentang-mentang gua bujang lu, gua suruh nyeletingin juga. Ah bener-bener nih buat emang. Ketok juga lu lama-lama. Heh, elah, ayo lo. Emang anak mana lu demenin? Cakep bocahnya. Kacamata ditaruh di situ. Astagfirullahaladzim dah. Bau kacamata begitu. Sisir. Pakai pancong noh. Sasar sisir, sasar sisir lu. Ilaha illallah dah. Udah heboh banget. Tuh. Iya, gue juga tahu celana, tapi ini gini nih. Mana udah beset begitu lu pakai juga ini celana kantong. Ini ntar duit hilang bagaimana? Gue diomel-omelin. Kemarin lu duit 2 juta lu masukin kantong terus lu buang. Beli permen 2 juta, permen begitu doang 2 juta. What? Ya ilaha illallah. Ini rapihin apa tong nih? Nih tuh. Hep! Ya. Gue kalau bukan anaknya juragan gue siram lu. Lu mau ngaca di apa lu? Emang kagak ada kaca di situ? Hah? Oh, hujan dari mana? Emang no bulan lu lihat no gede banget. Astagfirullahaladzim dah. Ini ulah juragan saya nih kemarin memuja nih tumbalnya begini nih, makanya hati-hati. Hah? Jorok ngomong aceng-aceng, aceng-aceng. Apaan? Genteng. Ganteng. Ganteng batang lo. Mancung kemana? Ya, hati-hati. Handphone bawa kagak tuh? Kagak. Oh, gue suruh masukin anduk. Ngacung banget gue mah. Itu jurah tuh, begitu tuh kelakuan dia. Kemarin mah kagak nggak begitu, ini nggak tahu lagi anget kayaknya rupanya. Iya, lupa obatnya, astagfirullahaladzim dah. Gue mah heran banget. Nah. Ya udah. Gua ono masak nasi udah mateng atau belum, gua mau lihat dulu kali, mateng kali udah. Penonton. Aduh. Masih kenal nggak sama saya nih? Ah? Kagak. Ya, kalau saya mana jadi orang kaya, lagi mepet juga lagi bingung ini. Duit saya banyak, rumah juga mentereng udah gede kayak gini. Tanah saya sampai seluruhnya dari Krukut sampai Pangkalan Jati. Lah tanya aja RT sama RW. Masalah, ini ngomong-ngomong nih, saya jadi orang kaya, udah pusing. Lah 3 tahun jadi duda. Astagfirullahaladzim. Jadi duda ngagul. Iya, saya udah makan salah, tidur salah. Mati kali. Hah? Mati kali. Enak. Siapa? Siapa mati? Ya situ. Lah gua orang kaya, gua mah mati gua mah itu mah tanggungan gua sendiri, bapak gua juga. Bisa dibayarin. Tahu aja lu. Iya apa? Bingung saya ini ngasal bener-bener. Saya kalau di sini nih kalau ada janda nih, malam ini saya lamar sama Pak RW sama Pak RT nih. Saya suruh bawain tuh. Bingung saya juga ini. Aduh, aduh. Di belakang ada tuh janda. Masya Allah. Ya, gue panggil ponakan ya bukan ponakan, gue manggil De Aji namanya. De Aji tuh. Iya yang demplon. Eh, lu lihat dulu apa di samping sama belakang gua. Iya, yang asal ngiat abang Romana Cela mulu. Iya itu. Iya yang bibir merah pisan. Iya itu. Iya kan? Yang apanya? Yang mata kakinya nonjol dikit. Lah. Eh, itu bukan cuma yang kakinya lebar. Buset, kakinya lebar. Iya. Lah ini yang mana? Itu yang perayaan yang langsung makan pakai nasi busuk. Buset. Nasi busuk. Lah iya. Ini begini masalah. Saya udah lama ini 3 tahun jadi duda ini. Bujang gua juga nih brengsek banget bujang gua. Gajinya maunya gede doang. Makan sama ikan, gua kagak anuin pisan. Nasi tinggal nyendok, berak tinggal bobot. Bener-bener dah majikan gua. Wah, majikan. Eh majikan. Bujang. Eh lu jangan begitu-begitu amat lah. Bujang saya. Jadi aduh bener-bener. Ini emang gara-gara bujang nih saya jadi duda nih lama banget nih. Ganti apa bujangnya ganti? Hah? Ganti bujangnya. Ah, siapa mau jadi bujang mau diganti emang dede juga. Duit juga. Saya mah nih orang kaya duit sampai kantong saya udah siapin. Oh, duit kali siapin. Wah, tuh. Tuh. Ya namanya orang kaya. Lah coba kalau dicari 100 ribu, 100 perak kagak ketemu, ini jadi 10 ribu. Apa kudu saya panggil kali bujang saya ya? Ya. Ah. Eh bujang! Bujang! Lah, doon kali bujang gua. Tidur. Bujuk Buneng. Ini rumah gede kayak gini masih berantakan, lu kudu mikir lah, gaji doang maunya gede lu. Gaji apa? Gaji dicicil. Lah, kemarin 3 bulan gua gaji hampir 3 juta. 3 bulan itu 3 juta. Lah kalau setahun, lah pikirannya sendiri. Ngomongnya mah katanya gaji mah tadi transfer via rekening, rekening listrik. Iya emang itu. Lalu tahu kemana? Aduh, aduh. Ini baju juga gua udah, masya Allah, ini baju. Ini dasar peranting nikah ini. Cuman jandanya belum ada. Saya juga lagi mepet banget ini. Mana ya? Eh, ada janda kan ya? Ada. Eh kalau saya lamar mau nggak? Ah? Eh, kagak mau. Mana dia? Kalau ada hari ini kok gue lamar. Bujang. Cet bujang. Manggil-manggil mulu orang lagi masak. Ah, lu masak apa? Hah? Masak apa lu? Masak apa? Ya. Lah kan Bapak tadi kita minta masakin itu kembang pisang. Nah, lah itu makanan siapa ini? Susah. Lah katanya situ juga kan. Eh, iya gua. Minta kembang pisang. Eh gue ya orang kaya emang doyan kembang pisang ya? Iya. Jangan suka makan kembang pisang, nanti bloon. Ya sama pantas begitu mah. Hah? Pantas kalau begitu mah. Lah, gua mah juga nih. Ini kopi siapa? Hah? Kopi saya. Mana? Ini. Lah, kopi gua kali. Ah, kamu saya minum. Oh, jadi ini bukan buat gua? Mau, ambil. Ah, gua ogah. Atau gua kena leprak lagi. Bisa ngaji. Ah? Bisa ngaji. Oh gitu? Iya. Aduh, kata dia kata rabies. Hah? Karena kata kalau minum anu kata rabies. Rabies? Iya. Emang anjing gila? Iya. Ah, ini begini gua nih. Nah, gimana? Lu kudu mikir lah jadi bujang. Kopi saya tumpah tuh. Mana? Mikir sih mikir, jangan geblak, ini kan goyang. Iya kan. Orang kaya gini kagak ganti. Maklum, duit gua emang selebar. Wah, ngomong duit 3 bulan gaji saya kagak dibayar. Lah lu kerjaan lu kagak benar. Bagaimana kagak benar? Lah, masak saya masakin, mandi saya mandiin. Lah. Tuh. Lah, iya ya. Sholat, mau sholatin? Ya Allah. Jangan. Oh enggak. Jangan. Iya makanya. Ini begini gua. Ya. Lu kudu mikir lah jadi bujang nih. Iya mikir bagaimana? Lah gua kan 3 tahun ini udah. Lah Jadi- rumah gua gede. Nah. Iya kan? Ya. Tanah gua di mana-mana. Iya. Duit gua sampai selebar ketek. Iya. Lalu kudu mikir, cariin gua itu bini. Oh maksudnya mau cari pendamping? Nah, lalu kudu Oh. mikir, jangan itu mah nanti kalau seandainya ini ada, Iya. janda, lu mah nggak usah pakai nyalo. Mang, ya, lah kalau itu mah penting. Lu mah udah jangan pakai nyalo, itu mah udah dari gua. Ya, Nanti lagian, mah lu mah gua nggak anuin, gua nggak Lagian juragan, kayak duit banyak, apa banyak, beli skincare ogah, pakai lumpur aja di empang lumpur, bagaimana kagak mau keling? Ah, iya ya. Lah gua mah emang tanah gua banyak, emang gua ukur aja. Pelit banget. Beliin yang buat pemutih. Oh, Bayclin. Ah, baik. Ya pakai aja lu Bayclin tuh putih-putih dah lu. Sekarang begini dah nih. Gua luluhin dah jadi. Gua begini nih. Bagaimana? Lu kudu ngerti. Iya. Gua makan sendiri. Iya. Nyuci sendiri. Heeh. Ya kan? Iya. Lah gua juga ini bujuk nah. Ya, tapi itu bagaimana anak udah tadi udah ngancong-ngancong begitu. Siap. Mau? Anak gua? Iya. Jangan dikasih dulu dah, jangan dikasih. Jangan dikasih. Oh, situ dulu. Nah, iya, udah, udah, udah. Jadi. Iya, udah begini. Ntar. Yang penting begini kan. Rokok saya habis. Hah? Tinggal korek doang nih. Tuh. Saya mau beli. Nah, nih. Gua ada. Nah, begitu ngerti kudunya, mak bujuk. Puyuh gonggong, puyuh kuntilanak. Gede kagak nih? Duitnya satu, pastinya banyak. Buset. Bekal apa? Itu buat beli rokok. Sampurna kretek sebut batang aja kagak dapet. Lah kalau kagak dapet orang lu penggel. 1000. Sekarang begini. Bagaimana? Nih lu begini. Bagaimana? Tolong cariin gua bini. Kalau Nah. seandainya lu bisa nyariin bini buat gua. Ya. Udah lu jangan pakai rumah lu, lu jangan pakai pikirin. Ini rumah gua gede banget. Kalau rumah saya kagak dipikirin, anak bini saya tidur di mana? Itu mah urusan gua. Urusan gua itu Oh, mah. disiapin. Ya tenang aja lu mah. Itu mah urusan gua. Ya Rumah bukan gua gede. masalah gitu, tenang, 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 tenang. Ntar kita ditaruh di kolong jembatan. Kagak. Enak banget. Kagak, lu ngomong sama RT sama RW, no. Saksinya, Saksi saksinya, nih. no. Lah iya. Gua tuntut gua mah begitu. Oke. Coba lu ngomong dulu sama RT sama RW. Karena Ya. begini aja. Hah. Kalau seandainya gua dapet jodoh Ya. malam ini, Ya. lu gua anggap nggak jadi bujang. Nah, dia nggak anak saya. Hah? Dia nggak anak. Tetep aja gua jadi pembantu. Iya, kelasnya beda. Lah kelasnya beda. Kalau bujang sama pembantu. Kalau bujang? Lalu lu bersihin mobil gua. Kalau pembantu? Lalu masak sama nyuci. Iya, ya masak doang sama nyuci. Lah iya. Set, kita kayak di bloon-bloonin apa gimana ya? Ya kagak bloon. Udah cakep udah. Ada nggak lu? Ntar kita cariin. Lu cariin? Kita cariin. Modelnya mau bagaimana? Belahan samping. Lah. Sepak ya maksudnya. Belahan. Oh iya laki ya. Lah, iya. Lah kalau belahan samping. Oh, ya jangan yang begitu-begitu banget dah. Di sini, Cakep, putih. Ya, di sini kan di RT 01 kan gua kata di sini jandanya banyak. Kira-kira ada. Coba lu pikirin. Kira-kira. Iya. Ada nggak? Ntar pokoknya gua saya cariin dulu, saya Hah? tanya-tanyain. Ini sebenarnya saya nanya-nanya ini kan ribet, ntar saya kata anu sama juragan saya, itu buat busuk. Lah. Beli minyak wangi apa? Ini pakai dulu 3 hari 4 hari baru. Ya Allah. Ya, ya maklum ya orang duda, nyuci ya kagak. Ya nyuci saya nyuciin, bagaimana kagak? Ya bener kagak sih. Lu mah nyuci orang-orang pakai ringso. Ini mah mana? Pakai kunyit sama lempuyang ya bau. Emang rasain beliin rinso buat saya? Enak aja kalau ngomong. Lah iya ya, emang kagak pernah ya? Wah. Sekarang begini dah. Ya bagaimana? Gua mau tidur nih. Nah. Kalau seandainya ada cewek nanti, kabarin gua. Ya pokoknya ntar saya pikirin cewek yang cakep. Pokoknya beres lah. Ya. Ini DP nih. Itu DP. Iya biarin dah. Gua masuk dalam ya. Iya dah, masuk dah. Masuk. Sono dah. Juragan. biarin dah. Sono no, lu mau kemana? Masuk mau pergi. Iya sih emang rumah pintu. Rumah pintu doang, jendela kagak. Pintu aja pintu kayak gudang. Heran gua. Juragan gua minta. Minta apaan bang? Minta cariin jodoh. Janda apa perawan? Awan anak kodok kali mah. Anak kodok? Iya. Lu nanya mulu lagian lu mah. Lu kayak wartawan lah. Ah. Ya kagak, gua denger dari belakang ini. Iya sih gua juga tahu. Ya lu mah lu, bos lu aja sono, jangan ngapain ngomong sama gua. Kira-kira di sini ada yang mau kagak sama bos saya? Kagak. Buset deh. Tanah selebar pandang. Wah, kalau selebar pandang kan jauh banget itu. Tanah. Menclok di mana aja tanah dia udah. Gitu kayak burung kita. Duit emang di koper apa segala macam yang kita tahu naronya. Kadang kita ambil sebatas lembar-lembar. Lumayan sih emang orangnya bego. Kita mah bos bego, kita bego-begoin. Kita akal kita banyak. Siapa ya? Nyano. Oh Lo kan gua kawin, gua kan gua sama Nyano. Nyano lagi duduk. Ini dia. Bingung ah? Ngopi aja dulu kita renungin. Ini dia si jali-jali. Lagunya enak merdu. Mangga. Kalau punten mangga ya? Itunya ya? Mangga. Ah. Di sini ada kontrakan kosong kagak ya? Kontrakan. Kontrakan Bang Haji Sain udah penuh. Kontrakan warna-warni udah penuh. Pak RT kontrakannya penuh semua kontrakan. Kontrakan Bang Ading. Bang Ading. Tapi lah, sekarang lagi renovasi katanya. Kandang ayam Ipul, buset. Kandang ayam. Lo kan cewek cakep. Wah ini ya, begini aja ya kita. Ih, gue punya akal. Gue dapet duit kontrakan, gue dapet duit nyariin jodoh. Oh, cocok ini mah. Ada? Mau? Berapa tuh? Berapa? Enggak, ini mah ntar dulu. Kalau harga mah mungkin sejutaan kali. Cuman saya tanya bos saya. Bos saya rumahnya gede banget. Anak oman atu, kamar ada 10, nggak ada yang nempatin. Ntar saya tanya. Bos saya, neng namanya siapa sih? Neng Pia. Neng Pia, duduk dulu, duduk sini, duduk Neng. Ntar kita panggilin bos kita dulu. Bos kita. Per taruh mana nih? Taruh situ aja, nggak hilang di sini mah, orang aman di sini mah. Banyak keamanannya, ada Pak Gendon di depan sana. Gan? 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 Ada anu no? Ada. Apa sih lu? Ayo dibangunin aja begitu amat sih. Gua lagi tidur. Mana ada cewek, cewek. Apa namanya, orang nyari kontrakan. Nyari kontrakan. Kata saya mendingan tinggal di rumah kan. Nih, anu. Nah. Hah? Nah, dia nyari kontrakan. Iya, saya suruh tinggal di sini boleh kagak? Ya kalau cakep nggak? Hah? Cakep nggak? Lah, putih kayak nasi. Kayak nasi? Iya. Emak nasi sembako. Ya perawan apa janda? Lah, orang kasih kagak jajalin. Oh, boleh nggak gue lihat? Hah? Boleh nggak gue lihat? Lah tengok aja, ngapain emang pala lu gue pegangin? Aduh. Tuh, nih. Nih, Neng, nih Bus. buat saya. Ya ilaha illallah. Boleh kagak? Hah? Wah, ilaha illallah ngeliat cewek aja begitu. La ilaha illallah. Juragan. Kayak orang kagak ketemu air, aus banget romannya. Ini baru ini gua. Iya, gua juga tahu ini. Iya, Mas. Boleh kagak ini? Nek, ini Neng Pia namanya. Yang namanya boleh. Ini dia cantik banget ini. Hah? Cantik banget. Ya cantik lah. Begini. Gimana? Ini bocah Heeh. yang jadi calon bini gua. Iya. Kontrakan mah jangan kata kagak ada. Ada rumah gua gede. Oh iya. Iya, saya juga tadi bilang begitu. Ada ini kamar bos saya banyak begitu. Oh, saya bilang oh gitu. gitu? Iya. Coba gua ngomong lagi ya. Iya. Situ mau ngomong? Iya. Saya aja yang wakilnya bagaimana? Ya seterah lu lah. Ya, marah sama itu. Hah? Boleh, boleh? Boleh. Ya udah, beres. Neng. Apa Mbah? Emang cocok banget dipanggil Mbah ya. Muka kisut. Gue dipanggil Mbah. Neng, jangan dipanggil Mbah. Panggil aja Abang. Wih lu. Hai, Abang. Nih. Ya, gua mah kagak mau, gua mah. Katanya gue denger-denger katanya Neng nyari kontrakan. Iya, buat nyari kerja di sini. Oh, Neng nyari kerjaan? Nggak usah kerja. Nggak usah kerja. Orang Kalau suruh kerja mah nanti di situ disiksa sama majikan. Kalau masih emang enggak dah. Di situ ada, nggak usah pakai mikirin kontrakan, nggak usah bayarin. Nah. Di rumah saya aja. Ya, mau nggak kerja di rumah saya? Lah, orang mau nyari kontrakan suruh kerja, saya kerja apaan? Ya ini mah kan gua paribasa, paribasa. Oh, mah. maksudnya alasan. Nah, iya. Beda ya? Ya, Ron, cantik banget ini. Iya. Hah? Iya, emang akal lu. Ya, Bang. sekarang begini, Neng. Ya. Kalau memang Neng mau di sini, ya udah. Ini saya terima. Cuman saya ngomong dulu sama, iya biasa tuh, ya. Ya. Boleh deh kalau ada mah. Mau? Apa? Ujang. Hah? Itu ngomong-ngomong. Cakepan? Ya, ya, dada gue pengen dah. Lah. Ya, ya. Ya. Lah jantung sebelah kanan. Ada jantung sebelah kiri. Lah suruh megang sebelah kanan. Ya, ya namanya. Ya namanya gue baru ketemu. Iya bener ya. Mungkin pindah kali gitu ya. Iya. Iya bener sih emang. Itu dia benar-benar nyari kontrakan. Iya. Bilang aja. Itu bilang aja kamar gua gede banget kagak ada yang nempatin. Iya. Biar gue jadiin bini. Oh gitu? Iya. Saya berarti Lu mana? Iya dong. Apaan? Itu mah taubat sama ginian. Jangan takut kan tadi gue. Ay beres kalau gitu mah. Ya. Ya. Udah. Di situ mau masuk. Lah gua mau masuk Iya aja dah. dah. Boleh Neng. Neng masuk aja yuk. Saya anterin ke kamar. Ini dia si jali-jali. Ini dia si jali-jali. Lagunya enak, merdu sekali. Jadi penyanyi jiwa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sayang. Ngomong-ngomong ada kontrakan yang kosong kagak ya? Lah, itu mah bapak gua. Saya lagi nyari kontrakan ini ya. Kemana ya? Udah muter-muter dari Krukut sampai Gandul. Kagak nemu pisan kontrakan. Mana kerja belum? Lah, dia empang mana? Emang buat siapa bang kontrakan? Ya buat calon bini saya sih. Oh udah punya calon? Ada. Udah bini lu lu. Shh, diem aja apa? Ya pokoknya kalau ada kasih tahu saya ya kontrakan di mana. Abang mau kontrakan yang tingkat apa yang bawah? Kontrakan yang ada di bawah. Yang ada di bawah. Heeh. Yang dekat kandang ayam. Lah kandang ayam. Lah, lah, lah. Lah ini anak siapa ini? Lah. Lah, jadi fashion show di sini. Ya dong, terus dong, terus, terus, terus. Terus, muter, muter, muter. Udah kayak Ya, si Bo- ya, nah. Udah kayak si Joget. bonge. Joget, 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 joget. Ya. Wih. Ya, inilah artis kita dari Parung. Cik, cik. Ayo, Sarul kan maju. Abang. Hah? Kapan gua jadi abang lu? Mikir dik, nah coba tes tes. Tes, tes. Ini gua siapa merek ke sini ya? Ini bapaknya siapa ini? Sini, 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 sini. Gue mau nanya sama lo, lo bener apa kagak? Bener? Kuping waras kan? Waras. Gue mau nanya, kontrakan yang kosong di mana ya? Kosong. Hah? Kontrakan? Warteg. Bujuk warteg. Emang gue lapar. Ada uit, Jangan Bang. begitu ngerti duit. Uit. Uit ada uit. Ya, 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 ya. Nggak ada. Enggak. Sini sini, gua nanya lagi. Kontrakan kosong di mana? Buat bini gua, calon bini gua. Kontrakan. Ya. Oh, ke Baba. Lah, baba apa? Ada. Ada baba lu. Lah iya sampai nanya baba lu. Kontrakan. Iya, kontrakan. Baba. Lah. Oh, baba lu punya kontrakan? Baba. Gitu apa dari tadi ngomong? Lu pakai baba. Ya. Ada. Baba. Iya. Lu gila? Enggak. Lu gak gila? Kontrakan. Gua gila. Baba. Oh, baba. Lah jadi gue yang gila ya. Kontrakan baba. Ya, ada. Sebulan berapa duit? Bulan. Ya. Bulan. Ya, berapa duit sebulan? Baba. Bujuk-bujuk baba-baba lagi nih, bujuk baba yang mana sih? Enggak tahu. Lah. Baba. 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 Baba ya. Pakai baba. Bilang baba. Ya udah bareng dah sama gue ya. Nggak bini, main baba. Baba. Baba ya, begini ya. Lah, baba. Lah. Lah macam PA. Ini gue baru nemu bocah kayak gitu ya di sini ya. Aduh, aduh. Hancur dunia persilatan ini mah begini dah. Aduh, mana kerja belum dapet, kontrakan belum, ketemu orang PA. Kalau ketemu cewek cakep sih mending gue bawa pulang. Tapi jangan bilang bini gua. Aduh, ini daerah apa namanya ya? Mana lagi tuh bocah? Hei. Nah, ini dia nih, CPA. Gue tinggal sendirian. Hah? Lah, lah. Aduh, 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 dah gue. Pusing ini pala kalau begini jadinya ini. Nyari kontrakan kagak dapet. Pindah kali bang, ada no, di kampung sebelah. Siapa? Kampung sebelah ada kali. Ah, ngapain? Lah, lah bapak, lah, lah, pindah di kontrakan, lah, ini PA. Ah, ya. Aduh, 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 aduh. Aduh. Baru bangun tidur gerah banget, mata udah bintitan ini. Aduh, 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 aduh. Ini mana makanannya, mana kopi gua ini bujang. Bener-bener dah. Aduh. Ini sampah juga masih, masya Allah. Bujang ngaruh kayak gini amat ya. Rumah megah begini. Masih pada kotor. Maaf nih orang yang gua pada nonton kayaknya udah pada tidur apa belum nih yang penonton? Belum. Alhamdulillah. Ya maklum saya mau orang kaya. Ya duit sampai selebar ketek. Ya, ya. Ya mobil mah di mana juga ada. Tanah saya dari Krukut sampai Pangkalan Jati. Iya ya namanya juga ngablu mah boleh aja. Aduh, aduh. Ini mah kudunya santai dulu apa bagaimana sih ini? Emang orang kaya mah serba salah sih. Tidur juga gelisahan. Kagak punya bini. Ya ampun deh. Hah. Mana katanya? Bujang. Mana bujang? Ngomong-ngomong nih. Injek, injek. Nggak, ngomong apa? Ini. Apa? Itu bagaimana tuh cewek? Cewek? Udah saya taruh di kamar. Hah? Udah saya taruh di kamar. Lah, lu taruh di kamar? Ih, kamar, maksudnya kamar kosong bukan kamar saya. Gila emangnya saya. Lah, gua kalau bumbunya habis gua nggak mau tanggung jawab. Lah emang nasi goreng pakai ada bumbunya? Nah, ya makanya itu tadi lu. Tenang, tadi saya udah bilang, udah saya tanya-tanyain sedikit-sedikit. Terus. Katanya mah ya belum nikah dia. Hah? Belum nikah. Belum Katanya, nikah? Iya, belum nikah. Iya. Urusan gua. Itu mau urusan gua. Iya, pokoknya. Gua geradak kalau di rumah. Hah? Dasi, dasi makanya di leher. Iya sih maksudnya dasi makai di leher, maksudnya kan ada kerahnya ini mak. Ya orang kaya mau belagu apa gimana gue jadi. Kayak kambing bandot. Ah, kayak kambing bandot. Lah iya nih kalau tarik-tarik kayak kan sampai ipul mau ono kecekek kemarin potong. Itu bagaimana cewek bener-bener. Udah beres dah pokoknya. Beres. Begini. Aduh, aduh. Urusan nama saya apa juga selesai. Wah, ini yang gua kata Nih. bujang gua nih. Lah, gitu. Makanya gaji saya tambahin dong. Jangan takut. Gaji lu kemarin gua kasih 3 juta Iya. sebulan. Sekarang gua taikin lagi. 5 juta? 100.000. Ya kalau naik 100.000 anak saya makan apa? Itu gua lu cari duit lari 50 perak sampai 100 perak sampai 50 perak, lu nemu nggak? Ya udah berarti saya batalin ini. Nah, jangan. Udah sekarang gini aja. Lu Gimana? jangan takut. Yang namanya gaji lu gua taikin. Ya beres. 10 juta buat lu. Iya, ceweknya mah masih tidur tadi, emang katanya capek banget dia habis perjalanan jauh. Wah. Naik apa kalau kata dia mah sempur apa apa sih? Ya, dia tidurnya ngongkong apa? Ya lo kan lagi saya ngintipin cewek lagi tidur apa? Ya, lu makan. Haram. Lu makan yang namanya cewek lagi tidur kalau mah jangan kata Kalau haram. Bukan, kalau nggak sengaja mungkin ya. Itu mah. Kalau nggak sengaja. Oh, jadi pintu diablak ya mungkin saya ngeliat juga, tapi kalau kagak diablak ya malu. Oh, jadi lu kagak ngeliat nih? Nggak ngeliat pisan. Nggak ngeliat? Tapi kalau saya dengerin mah ngoroknya mah halus banget kayak ninja. Lah. Halus banget. Ngorok? Iya, ngoroknya mah halus banget. Hok, hok begitu. Oh, Ah, nggak tahu apa bengek apa gimana sih nggak tahu. Kalau yang belum saya tanya sih. Kalau ngoroknya enak pendek, ngok, itu dia masih perawan. Ih, lo kok dari ngorok aja tahu pakai perawan ini janda apa perawan? Beda, tanya ibu-ibu. Kalau yang nama gitu, Sudah. Hah? Oh, ngerti kakinya. Oh. Oh, iya. Iya. Hah? Iya. Mau kemana, Neng? Mau kemana? Udah bangun aja. Mau ke pasar. Mau ke pasar dia. Saya anterin ya. Hah? Hah? Jangan. Ya. Mau ke pasar, Neng. Iya. Aduh. Gue jadi Bagi duit orang mau ke pasar mah kali dia mau beli apa, beli apa. Hah? Bagi duit. Deh. Kagak punya duit. Hah? Nggak punya. Handphone gade. Ini duit. Ah, ini No, mah penggadaian depan no, ada, deket no. ada. 300.000 cepet itu sama saya mah. Iya. Gua ada nih. Lu Ada. mah nggak usah pakai warung. Neng. Warung ngapain sih ke warung? Oh, lah tadi mah ngasih duit saya 1.000 itu sekarang. Oh, ke pasar. Nah, elah, abang jadi. Lu diem-diem aja lu mah ini duit gua. Duit 2.000 doang juga. 2.000 Sampai gempi juga. banget, sampai diplastikin. Ya, Lu udah kayak ciki. Lah duit kayak ciki. Coba di itu, diplastikin 2.000. Itu juga nanti buat ngelamar. Ya udah kasih no, kali dia mau beli apa, beli makanan kali apa lapar. Oh gitu? Iya saya matang masak juga belum, panggil-panggil mulu dari tadi. Ya. Neng mau ke pasar? Bagi di sana, biar cepet anu kesianan dia. Pasar emang di mana, Mbah? Hai, Mbah lagi. Sini, sini, sini. Kalau Busek deh. Jangan panggil bapak. Jangan anu, ini sebenarnya dia umurnya masih muda. Iya. Abang jadi Jangan, abang mah nggak mau dipanggil mbah. Tuh. Tampilannya aja yang Abang. Iya, abang aja. Ya. Kebiasaan. Hah? Kebiasaan. Ini namanya dia orang sono, orang wetan, manggilnya mbah apa ngeliat muka. Ini gua dia mau ke pasar, gua kasih duit. Kasih. Lo kan pelit banget sih. Ini pegang. Lah pakai ngasihnya pakai ngumpet-ngumpet wah lah. Takut, takut, Mat gua sambit. Dah, lu Udah. beli oncom sama terigu, ntar goreng ya. Lah, orang disuruh goreng, emang mau bantu? Iya, Dia ntar. kan tamu. Kan dia mah nanti- Lupa anu nginep. Dia mah nanti jadi bini Ngekos gua. ya. Ya udah Neng, ya Neng, kalau mau ke pasar dah. Ngomong sama dia mah kagak ada sudahnya. Neng. Iya. Ya, hati-hati ya, Neng ya. Nanya-nanya. Gua kata apa? Hah? Kan? Lah, tuh anaknya. Lu apa sih lagi? Awin. Hah? Awin. Awin, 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 Awin sama siapa lu? Awin sama siapa? Awin. Awas aja. Dari tadi. Gua kagak mau bela-belain. Buset. Anak lu demen. Awin. Lu jangan kayak bocahan lu. Aduh. Babat dulu, babat dulu. Babat. Awin. Gares juga lu. Gares lu berebut tuh situ. Heh. Gua kagak mau bela-belain, gua mau duduk sini, Bang. Kawin. Lah, kawin. Lu mau kawin? Eh. Lu mau kawin sama siapa? Ada nu itu awin, Mbak. Anak-anak kalau udah minta nikah kawinin, dosa orang tua. Oh, awin. Iya. Kawin. Ya. Mbak, awin besok, ah. Sleting gua copot dah sleting gua. Awin. Eh, Gini aja. Lu ya. baba lu demen, itu dedemenan baba lu. Udah tua, Mbak. Awin. Udah tua. Eh, jangan kata tuanya. Enggak, tapi yang bener emang tua udah. Hah? Mbak, Tua, awin. udah bawa tanah. Awin, Mbak. Lu, ya Allah gini-gini amat, tenang aja Neng. Kalau masalah kawin mah, itu mah belakangan. Baba yang udah 3 tahun yang belum kawin-kawin ini, udah kering banget ini. Gares juga lu. Awin, Mbak. Makanya jangan belagu-belagu. Cewek, pakai demen cewek. Emang yang ketahuan anak udah balik. Awin. Besok awin ya, Mbak. Anak gua jadi gini-gini amat jadi ini. Awin. Lah besok ya, makanya dulu jangan pakai muja. Saya bilang jangan pakai muja, jangan pakai muja. Ini begini hasilnya. Iya, ya gua jadi muja. Ya iya ini. Ya, jadi Tumbal-tumbal apa segala macam. kemarin mah udah Ya iya ini tuh. udah agak mendingan ini. Tadi emang udah pakaian cakep banget tuh. Awin, Lihat apa tuh? Astagfirullahaladzim. Mana? Ya ampun, lu kan orang kaya. Ini, ya Allahu Akbar. Keren, Mbak. Itu celana nih kan harganya 10 juta. Kayak trendy dipotong tuh. Trending TikTok. Tuh. TikTok. TikTok, tahu nggak TikTok? Itu yang diketok pakai anu kan? Itu mah centong. Oh iya. Mbak Awin ya, Mbak. Ini, Mbak. Hah? Awin. Awin bet besok awin. Hah? Awin. Lah ini kok jadi gua di modal sama anak. Tuh. Awin besok, Mbak. Awin. Garas juga lu. Awin esok. Awin. Makan carian lu. Ya, awin esok. Jadi lu Gagal. bapak suruh ngelamar ini. Eh, awin besok. Ya udah ntar bapak yang kawin. Hah? Lah iya lu, lah lu Lah mah anak mau kawin. Eh bukan. Ini, Awin. iya kawin ntar kawin. Cuman ini asok. Duduk tong, duduk sini nih, duduk situ tuh. Hah? Biar gampang diakurinya lu. Nah. Ya. Lu mah jangan pakai kawin. Ya. Ya, ayo. Ini kabel nyangkut. Ah. Lagian di situ sih. Lah kan lu ke sana bisa, kemari bisa. Ya udah, Ngapain enggak? Pulang. Lah. Ini nih, kan suruh ulang tadi suruh ulang. Bagaimana sih? Nih. Nah, begitu maksud Oh iya, gua. oh iya bisa. Iya, bener juga. Yang gua nggak jadi bego amat sama anak gua sama. Iya sih. Besok gimana, Mbak Awin? Awin. Gares juga ya. Gares. Kira-kira bagaimana nih? Hah? Ini bagaimana? Lu bodo amat gua. Gua bodo amat emang urusan gua. Lalu aja sama anak lu. Nah, ini. Gua luluhin dah tuh. Lah, ini. Bagaimana? Udah DP, udah DP, Udah Mbak. DP. Tanggapin. Ceweknya mana ceweknya? Yang tadi no yang. Eh, naik, Mbak. Di Cewek situ tangkap demen. bener, Mbak. Juragan demenin, ono anak demen no. Jadi ini demen. Lah iya, bagaimana? Teh. Lah saya mah calo mah tetap calo. Lah dia yang dapat saya harus dapat juga bagaimana? Lah dia yang masukin siapa? Suruh kemari coba ceweknya. Lah orang lagi pergi mah yang mau nyamper-nyamperin orang gila saya. Ntar juga dia balik. Tuh mending bebein tuh ntar dia pada ngambek. Nah, begitu. Kemarin ngambek piring pada pecah no di belakang no. Kamu begini. Lu jangan malu-maluin Baba. Baba udah tua, lu juga masih muda. Kalau masalah jodoh mah ntar Baba yang nyariin. Baba dulu. Baba udah 3 tahun ini. Belum kawin. Emang ada? Ya ada, ntar aja. Ntar nggak Baba ada. lu demen yang ono. Iya. Apa, Mbak? Besok kawin. Kawin. Halo. Ini dia demen. Bau itu demen baba lu. Tuh. Itu temenan Baba Tong. itu, temenan Baba. Anak dari pagi udah mandi. Dandan nyari cewek. Oh. Hah? Lu itu lihat apa? Jadi lu pengen kawin? Iya. Ya, ya, ilo gua jadi gini gini amat gua ya. Gua jadi orang tua, gua jadi ngalah sama anak. Makanya Gan, kalau begitu jangan taruh sini, rumahnya yang sebelah sono. Situ kagak. Ah. Ya, ilah ilo deh. Orang kaya duduk sini tuh. Hah? Duduk situ. Entar gua yang bebein. Lu bebein ya? Iya di situ deh, diem lu. Ya, halo deh. Ini gua jadi Jangan tong, itu mah dedeman baba lu. Ntar lu dicariin yang cakepan lagi. Aduh, itu mah cakep, Pak. Udah awin. Baba lu mau ono bukan gua. Nah, punya anak begini lo repot amat sih ya. Udah DP. Ya iya sih emang udah DP, mau udah DP, biarin itu ntar dicariin, ada lagi yang cakep. Janda pirang mau janda pirang. Yang kejemur. Nggak mau. Ini juga. Gua mah kagak ngerti ini. Jangan itu. Kita Kira-kira- cariin lagi. Ya, Dia kira- temennya ada. Laki cuman mau. Enggak mau. Ya, gua jadi bocah bego, gua jadi mulut gua jadi bengek gitu. Ntar tungguin orangnya, ntar orangnya datang pengen tahu antara juragan sama dia, Sintong pengen tahu siapa yang dipilih. Lah saya kagak bisa mutusin sebagai calon kan. Ya lu tau emang itu dia udah. Lah lagian emang ketahuan taruh di rumah ya tolol banget sih jadi orang kaya-kaya juga. Gua tendang juga lu. Iya. Lama-lama. Ntar tungguin no. Hah? Tungguin. Diem-diem nih, etong. Anak Ya, no, mukanya. Makanya gan. Tuh. Anak udah gede begini harus kawinin dulu baru situ nyari. Bukan situ nyari dulu anak baru dikawinin itu salah. Ada juga bukan anak gua. Terus? Lah gua kan orang tua angkat. No bapaknya no lagi bocok no. Kamu punya. Itu mah bapak di dunia nyata. No. Cewek no anak. Nah. Dah. No. Ini. Gua jadi. Ntar kita tanya. Neng Pia. Apa bang? Nih. Ngapa lu? Ini berantem dah. Ntar dulu ini ditanya dulu, jangan pakai berantem dulu. Ini siapa yang demen? Nah, Ya, kalau lu mah. gini nah, gua tanya dulu kali dia. Calo dong melalui. Oh, iya, coba. Lah, melalui ini. Iya. Lah kan duit mah tetap dari sini. Lah bukan dari gua. Ya maksudnya saya dulu lah. Iya. Kalau saya kerja saya kagak dapet duit. Ya, coba. Neng. Apa bang? Oh, juragan saya demen, anaknya juga demen. Neng kira-kira mau kagak no? Lah ini tunangan saya bang. Ada tunangannya, tong. Ada tunangannya no. Biar babalu tuh makin tua. Lu kok jadi bego amat sih? Lah orang udah punya laki, udah Lah, punya cowok. Lu, Hah? entah lah. Orang ada tunangannya no. Gua tanya. Ditanya sono. Soal kagak percaya kali. Neng. Apa bang? Abang mau nanya nih. Antara abang apa anak saya? Dia lah bang. Hah? Milih Tanya lagi dah, sama tanya lagi dah. Iya, tanya lagi. Apa tuh demen sama abang, apa demen sama anak saya? Ya sama dia bang. Ya. Wah, makanya lo garis. Udah baik banget sih gue ini. Ya begitu udah. Ya, berakhir juga. Jadi ini bagaimana ya, bapak sama anak berebut wadon. Emang ketahuan udah punya tunangan. Ya. Bang Amon mana ya Bang Amon ya? Ya. Siap Bang. Ya, gimana Bang ini? Ya, udah selesai. Ya, Itulah penampilan dari Lenong Betawi hasil karya Karang Taruna Maco 01. Maco 01. Ini- Jangan bubar dulu. Ya, ini kita panggil Dewan Juri, kita lihat saat yang hasil dari ditunggu-tunggu. Ya, ini ditunggu-tunggu. Jadi keputusan Dewan Juri itu mutlak. Bukan keputusan kami sebagai panitia, itu keputusan ada di Dewan Juri. Kami panggil kepada Bang Rudi, perwakilan dari Dewan Juri untuk naik ke panggung. Ya, kembali lagi Bang ya. Ya. Kita menyediakan, memfasilitasi adik-adik kita kembali lagi bukan untuk menjadi juara. Betul. Melainkan untuk menuangkan kreativitas dan keberanian untuk tampil di umum. Ya, benar-benar yang punya kreasi atau Ya, kreativitas benar, Bang. tarinya. Setidaknya Inilah ajang buat mereka. Orang tua punya kebanggaan Bang, anak Betul. bisa nari. Ya. Mana Bang Rudi nih sebagai Dewan Juri? Dewan Juri. Ya, silakan Bang Rudi. Ya. Ya, gimana Bang Rudi? Apa sudah ditemukan hasil dari Loh. penilaian dari berapa peserta tadi Bang Amon? Ada 8 yang dilombakan. Yang dilombakan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah masih siap ternyata bajunya masih standing ya. Oke, kali ini langsung aja ya. Cuman mau ngasih beberapa catatan untuk panitia juga, sama juga ngasih catatan buat adik-adik yang selaku pelaku seni yang mulai mau melestarikan kebudayaan sendiri. Kita juga ada beberapa masukan, mudah-mudahan nanti adik-adik bisa semakin ke depannya tuh semakin lebih baik dan mencintai budaya sendiri. Oke, ini catatan ini ya, sekedar catatan khusus buat panitia ya. Mohon panitia diperhatikan ya. Oke, untuk pertama dari keseluruhan pelaku seni atau yang tampil atau yang lomba, yang pertama itu kita harus membedakan beberapa kategori ya. Ini sekedar masukan, mudah-mudahan evaluasi ini tahun ke tahunnya akan diperbaiki dan bisa menjadi satu event mungkin nggak cuma regional atau subunit aja ya. Mudah-mudahan bisa sampai ke kelurahan ya. Atau kita nanti bisa festival untuk tingkat subunit ataupun tingkat RT ataupun RW. Jadi kita future-nya ke depan ya. Mudah-mudahan ini bisa jadi ajang, satu ajang yang dimulain dari Ikatan Remaja Maco 01, mudah-mudahan bisa menjalar nanti sampai ke tingkat kelurahan ataupun kecamatan. Tapi balik lagi, untuk masalah koordinator nanti bisa dibicarakan panitia dari masukan untuk ke subunit atau untuk ke tingkat kelurahan. Oke, yang pertama itu kategorinya ya. Kita bedakan antara kategori usia sekolah dasar ataupun yang TK, sekolah dasar atau remaja, itu harus dibedain kategorinya. Karena tingkat apa ya? Tingkat keberhasilan tari itu menjadi lebih baik itu ada kategorinya masing-masing. Jadi anak-anak ini enggak bertarung atau berlomba atau ikut perlombaan itu jomplang ya, karena tingkat anak-anak tidak bisa dibandingkan dengan tingkat remaja. Itu ya masukan pertama. Masukan kedua itu panitia harus memikirkan setiap perlombaan, apabila lomba tari ini berkelompok, itu harus dikasih atau dikasih arahan itu harus ada minimal per kelompok ya. Maksimal kita nggak batasi, tapi ada minimalnya gitu ya. Jadi biar kalau nari kelompok itu komposisi tarian sama ragam bentuk tariannya itu akan terlihat, karena di sini kalau diperhatikan ini pola panggungnya masih minim sekali. Balik lagi, karena kita ini nggak didasari dari sekolah menari ya, karena ini individu, dalam artian sekolah rumahan, karena masih tingkat RT atau subunit Karang Taruna ya. Terus juga maaf sekali lagi buat panitia ya, ini bukan berarti menggurui, tapi mudah-mudahan kedepannya akan lebih baik ya. Kita juga di sini dikasih penghargaan atau support bagi adik-adik yang lomba menari agar tidak kosong tangan dan mereka punya harapan untuk tampil lebih baik di tahun depan. Mohon untuk trofinya ditambah ya, walaupun kecil, tapi setidak-tidaknya kalau mereka mendapatkan trofi atau penghargaan atau piagam, mereka akan lebih seneng, karena dalam artian mereka sudah berusaha untuk menjadi yang lebih baik, ternyata mereka nggak dapet apa-apa ya. Mudah-mudahan nanti dari panitia, segenap panitia bisa memikirkan itu untuk masa kedepannya nanti. Nah, ini masukan buat adik-adik sekarang nih. Buat adik-adik, kalau dari adik-adik ini yang pertama itu harus tahu lagunya dari mana, dari adat mana. Dan untuk mohon untuk para pembimbingnya atau pengajarnya atau gurunya itu harus diberikan pakem dasar dari lagu yang ditarikan. Misalnya dari Kalimantan, itu sebagian besar pakem Kalimantan itu banyak ya, tapi diambil secara globalnya gitu ya. Jadi setiap gerakan tarian itu bukan asal, tapi memang sudah ada pakemnya atau ada agemnya. Jadi nggak cuma dikreasikan, tapi juga ada asal-usul tarian itu seperti apa. Misal dari Melayu, Melayu itu sedikit banyak gerakan-gerakan Melayu tuh banyak ya. Melayu tuh dari Indonesia juga, dan itu banyak sekali gerakan bentuk-bentuk gerakan tari Melayu. Setidak-tidaknya bagi pengajar atau gurunya tuh bisa mengarahkan gerakan-gerakan dasar Melayu, contohnya seperti itu. Terus Yang ketiga ya. Gerakannya nih kebanyakan adik-adik ini masih menghafal ya, karena juga balik lagi dengan tempo latihan yang sangat singkat, mereka udah berjuang keras untuk bisa menghafal, walaupun tetap aja ya kalau di panggung mah ada demam panggung ya. Ada yang ke kanan ternyata larinya ke kiri, ada yang tangan ke atas ternyata di bawah gitu. Jadi memang butuh latihan yang waktu latihan yang cukup ya, prosesnya jadi cukup. Kalau saya kasih saran adik-adik kalau misalnya mau lomba atau mau tampil, diusahakan frekuensi ketemu dengan teman-teman atau latihan bersamanya itu lebih sering. Jadi bisa sama-sama saling mengoreksi. Begitu ya. Terusnya kayaknya udah cukup deh. Oke deh. Udah cukup dari semua masukan dari panitia dan juri ya. Mudah-mudahan panitia bisa mengambil langkah untuk masukan-masukan di tahun-tahun berikutnya. Oke. Baik, langsung ke juara ketiga ya. Dengan perolehan nilai 579. Karena ini bedanya tipis-tipis banget ya. Mungkin kalau dari kostum saya akui sudah mulai mau untuk berusaha memperoleh yang terbaik ya. Untuk juara 3 ini 579 jatuh ke pada ini nggak ada dung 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 gitu. Biar lebih tegang gitu kali. Beduk kayak beduk, beduk, beduk. Iya. Ya udah nggak apa-apa bang, santai aja bang. Iya, ngopi aja bang, lanjut. Rokoknya habis dia itu diem. Rokoknya habis dia. Oke, dengan atas nama, jangan saya sebutin nama dulu dah. Dengan tarian, judul tarian Ondel-Ondel atas nama Yasmin dan kawan-kawan. Iya, silakan perwakilannya naik ke atas panggung. Boleh semuanya gerbegan Boleh, juga nggak iya, apa-apa dah. nggak apa-apa. Ya, selamat Naik. untuk Yasmin dan kawan-kawan. Ini panggungnya lebar banget soalnya ini. Iya. Berhasil. Tolong dibantu Juara panitia. ketiga. Untuk juara ketiga Yasmin dan kawan-kawan. Ini langsung pembagian trofi atau nanti pembagiannya? Langsung aja. Oh, langsung. Langsung. Oke. Selanjutnya. Selanjutnya ya juara kedua dengan nilai 589 dengan judul lagu Rantak atas nama Lucy dan kawan-kawan. Ya. Selamat untuk Lucy dan kawan-kawan berhasil menjadi juara kedua untuk ajang apresiasi seni dan tari dalam acara memperingati Sumpah Pemuda di tahun 2000. Oke, sekarang ini utama ya. Ini juara pertama ya. Oke, dapat piala bergilir. Oke, siap. Piagamnya belum ya? Tahun depan insya Allah ya. Belum dicetak. Belum dicetak, ada tukang cetak deket. Oke, nomor 1 juara pertama jatuh kepada jangan dikodok pada dah. Nilainya dulu kali ya. Ya, benar Bang. Bang, geruduk-geruduknya Bang. Dengan nilai 594 dengan judul lagu Nirmala atas nama Sanita dan Iya, kawan-kawan. beri tepuk tangan. Nirmala, silakan naik ke panggung. Selamat untuk Nirmala keluar sebagai juara pertama Ya. dan menerima piala bergilir. Oke, dari selamat pemuda. buat adik-adik. Mudah-mudahan tahun depan bisa Nggak usah. lebih kreatif Ya, lagi. Benar, Bang Rudi ya. Benar. Jadi kembali lagi kita di sini cuma sebatas memfasilitasi, bukan mencari untuk menjadi yang terbaik, begitu ya Bang Rudi ya? Iya, betul banget, Bang. Karena kita kembali lagi untuk menumbuhkan adik-adik kita agar lebih kreatif lagi. Oke, bener banget. Ini ngapa palanya dicopot? Nah, mungkin puyeng kali. Iya, puyeng keberatan. Berat 3 kilo, Bang. Iya, itu namanya konde cepol apa konde apa? Itu konde tenong, Bang. Ya, ini Ya, boleh, mungkin. monggo silakan. Ya, untuk penyerahan hadiah kami mohon kesediaannya Bapak Kaswin Hidayat, Bapak RT Ahmad Bori, Pak RW Udin harap naik ke panggung. Untuk Pak Gugun, silakan. penyerahan. Ayo, ayo, kita penyerahan hadiah. Jadi kasih naik dulu. Dan kami Silakan. mengingatkan bahwasanya piala bergilir ini akan digulir setiap tahunnya insya Allah dan akan diambil lagi sama panitia sama Karang Taruna, yaitu di bulan Juli akhir. Ya, kembali lagi Mang Akan Amin. dibalikan lagi, akan dikembalikan karena akan digulir kembali untuk berikutnya. Dan akan mendapatkan apa? Akan mendapatkan piala tetap dari panitia. Dan segala masukan dari Dewan Juri, insya Allah kedepannya akan kita evaluasi kembali untuk ajang dan event selanjutnya. Ya, Pak. Ayo. Ya, untuk juara ketiga akan diserahkan oleh Pak RW, Pak RT, Pak RT. Pak RT sebagai kepala lingkungan sekaligus Untuk juara ketiga. ketua panitia Maju, peringatan ya. Sumpah Muda. Sekali lagi selamat untuk Ya, salaman dulu. Juara ketiga grup siapa Bang Meong? Ya, yang juara ketiganya. Selamat untuk Yasmin dan kawan-kawan. Ya, beri tepuk tangan dong. Tepuk tangannya yang lebih meriah. Juara sebagai juara ketiga. Ya, ini ada uang pembinaan dari Bapak Kaswin Bapak Hidayat. Kaswin Hidayat. Alhamdulillah, insya Allah kedepannya Pak Kaswin Ya. usaha Lanjut selanjutnya. buat juara kedua Bapak RW Udin. Yang ini? Ya, untuk Yang juara kedua dimenangkan oleh Lucy dan kawan-kawan. Beri tepuk tangan. Tepuk tangannya dong yang meriah. Dengan jenis tarian rantak. Ya, lanjut Pak Kaswin, Arab di depan tetap. Selanjutnya, untuk juara pertama ya. Juara pertama. Dan mendapatkan piala bergilir. Selamat untuk Sanita keluar sebagai juara pertama dan menerima piala bergilir. Ya Pak Gugun, tolong dibantu untuk menyerahkan piala juara kedua pertama, piala tetapnya. Kalau ya. Ya, beri tepuk tangan untuk Ya, itu uang Sanita pembinaannya. dan kawan-kawan. Dan ini adalah piala bergilir yang akan digulir di tahun yang akan datang. Ya, diserahkan Selamat oleh Bapak. kepada Sanita. juara pertama yaitu Sanita dan kawan-kawan dengan nilai Iya, beri tepuk tangan. 564. Berat, berat disikap. Yang mau foto, foto Ya, foto dah tuh. dulu, foto dulu. Foto, foto dulu, foto. Di samping aja. Nah, panitia. Taruh di samping ini tuh, di ini. Foto bareng tuh. Jauh, ambil aja jauh. Ayo, Pak RT, situ, Pak RT. Ini boleh. Silakan di mana? Ya, dirapin dulu. Dapat. Baik, lihat kamera depan. Oke, baik, ya. Ya, sekali lagi selamat, selamat kepada seluruh pemenang. Menang Makasih, makasih. untuk para peserta yang Ya. belum keluar menjadi juara, jangan kecil hati, masih ada kesempatan di hari dan kegiatan berikutnya. Ya, terima kasih buat semua para tokoh masyarakat, warga lingkungan RT 01 dan para donatur dan para sponsor yang telah mensupport dan mendukung acara kita. Ya, dengan diserahkannya piala bergilir, maka berakhir pula rangkaian acara kita dari awal opening sampai dengan penyerahan piala bergilir. Sekali lagi kami pihak panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh warga dan donatur yang telah mensupport dan mendukung kami. Insya Allah kedepannya kami bisa mengadakan event-event yang lebih baik. Ya, panitia foto dulu dong, panitia sini foto dulu, naik, naik, naik. Sekian, Ayo, sekian. panitia, semua Sekian. panitia. Dari saya. Naik dulu, naik dulu. Belum foto nih, ayo, ayo. Sekian dari saya, wabillahi Ayo, foto. taufiq wal hidayah. Makasih, makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Ayo, wabarakatuh. Bang Ibu, naik, naik. Ayo. Bersama. bawah sini. Duduk, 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 duduk. Ayo duduk, duduk, duduk. Ayo duduk. Mas Adat, sini Mas Adat. Ayo, Re, sini duduk. Eh, junior duduk di bawah tuh. Eh, mundur, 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 nggak dapat cahaya katanya. Eh, yang depan mundur, eh, yang depan mundur, mundur, eh, habis, dia dapat cahaya ini gelap soalnya. Yang cowok nong, yang cewek nongkrong dikit. Ayo silakan diatur posisinya. Tunggu, tunggu. Ayo. Tunggu, tunggu, tunggu. Ya, siapa yang motoin? Ya, minta tolong Bang Arai yang motoin. Ya, makasih Bang Arai. Foto dulu, foto dulu, ntar baru video. Hey, apa kabar semuanya, masih semangat? Kita udah semua Oke, bikin video sebentar Bang Arai. Indonesia. Ini foto video nih. Foto, foto, ya masih foto, foto ulang, foto, foto ulang. Masih semangat nggak? Masih semangat nggak? Ayo. Kayaknya kita butuh satu lagu untuk mengakhiri ini semua, Kak Jo. Untuk ini semua, yes. Oke, kita butuh lagu yang bikin semangat. Udah, videonya. Udah siap, siap. Hey. Udah tolong Arai videonya. Ayo dengerin ya. Mat. Siap. Video ya. Ya, ya sekali lagi ya, kalau teriak Maco 01 bikin ulah lagi ya. Ya Bang Arai di komandoin ya. Ayo kodein, kodein, kodein. Ya, bikin ulah lagi ya. Kodein Bang Arai. Belum. Maco 01, bikin ulah lagi. Domba, domba kuring, domba priangan. Handphone Bang, siapa? Bang, mic, mic, mic. Ditemukan satu buah handphone pocok di bawah tiang. Fleksibel pilihan merchantnya, bisa belanja di lebih dari 1000 merchant. Download Kredivo sekarang juga. Seni Senggol dong. Let's go. Sunda Pride Boss Arjuna Princess. Lezatnya Nutella dan butiran gandum empuk di balik. Okay. 12 in the morning, pop shells, bump a living in, baby, gon' smell blood trail every minute, road wave, and you niggas no fear when I hit 'em. Every time I see it big, I don't hesitate to kill 'em. Ain't nobody give a fuck about a rule. Either get the bonus of a tool, I'm a cool with my youngest on blue when I bring in this cage. You fuckers fucking gang affiliated with nothing but my name, man. I don't give a fuck.